Дерзар, вай дӀадаккха дезарг хӀун ду, Делах тешар, паспорт дилла иза. Делах тешаш вуй, Делах тешаш хуьлу. Ца тешар, ца тешаш хуьлу. Вай цу шинна вовше доху ма дац. Паспорт. Нохчийн мотт хууш нах бу кху чохь тӀаккха, нохчийн мотт бийча ваьлла хьуна хетийша, мукъа нах тийша. Цо ца хетар иштта хуьлуш. Иштта хилла вайна бакъ. Эсер, хьан ду шу? Маршо ду шу, мисал. Делера маршо. Делера маршо, мисал. Чекхбаккха ду. Ца Делах тешар, и адми Делан юкъаметтиг ю, а гӀиллакх гӀуллакх нах шайн юкъехь къастийна лелош шайн отношенеш ю. Иза и путать дара, или ца кхеташ хила везаш ву, или цхьа сознательно юкъуьйтуш. Делах тешар, ца тешар цуьнан шен хӀума ду, хьан эца юкъаэрта гӀуллакх дац, Далла цара шайн юкъаметтиг ю. ГӀиллакх гӀуллакх эца адамаш юкъехь шайна къастош ду. Долу хӀума дуй? Ай, Делах тешаш вала вац, хьан хӀун гӀуллакх хуьлу, хьо хӀун дан валла эца стагана, я цо цхьа хӀума дан валла хьо, я цо хӀун план йолуш. Ба, цо шайн къастор шайна юкъа. Цо шен лаъ хьуна ца гуш дера ламаз, хьуна я отчет яла езаш вац, я ша хьоьга тешаш ву вац, и стаг баха дезаш вац, цундела хьуна отчет яла езаш вац стаг. Кхетий, хьо следователь вац, цунна вопрос задавать дан. Цхьа нохчийн юкъехь цхьа Ӏовдал хӀумаш, последнее время цхьа ларт доцурш дукха юкъадаьржина лелий хаьа суна. Цхьа нормальный нах, цхьа иштта вопрос задавать деш, ларт хетар воцуш дуй, цхьа личный жизнь юкъа гӀерташ, даже хаа ца дезаш хоьттуш. ХӀара дуй, важа дуй боху, цхьа кхеташ волу стаг, хӀара стаг ларт мукъане вуй те олий, и хӀумаш вай даьржина, цхьа личный жизнь юкъа хьо хӀара вуй, важа. Адамаш шайн юкъехь гӀиллакх гӀуллакх цунца къастош ду, яхь, юьхь, гӀиллакх гӀуллакх. Дуй хӀума. А далц долу ма, и далц кхин хӀума ду. И путать дан ца деза. ХӀара цхьаболу нахана юкъа шу ду ца хаьа. Цара путать дой. ХӀунда аьлча уровень развития мышления гена яц. А, хьо напрямую бохуш боху, Делах тешаш вац аьлла. С 13-го года начинается. КӀентий, гечделаш, кӀентий, гечделаш. Цхьа хӀинца вай муфтият бу, вай молланаш бу. Цара массара а олу, АллахӀ Дела олий, дац. Иза Дела и нохчий ву. АллахӀ и Ӏарбой ву. И цхьа къастам байш, и Дела нохчий вара иза, дац. Цо яздина тептарш дацара. Эца АллахӀо яздина ду тептарш. Дац, эца Дело яздина дац, цхьа а тептар а дац. Определиться дан деза эца хӀуманна тӀехь, дац. ХӀара молланаша ша беш АллахӀ Дала, АллахӀ Дала, цхьа куфар дуй, хӀун дуй? Цхьа хӀума деш лелаш бу и нах, дац. Определиться дан ма деза, я? Хьо нохчи вуй ву, хьан Дела ву, ахь Дела бахьана долуш дуй бу, хьан бераш а бу, и дац, дӀо чохь лелаш долу бераш дуй цара, Дела дахь бакъ дуй, Дела дахь бакъ дац и бохуш, дац. Хьан ву иза, дац? Хьан АллахӀ вац. А шу АллахӀ а Дела а вина лелаш ду. ТӀаккха и разница ю цигахь йоккха, дац. Определиться дан ма деза эца хӀуманна тӀехь. Эца молланаша а ца до и определиться, дац. Эца Салахьий, Малахьий, и молланаша а, уьш а бац определиться деш, дац. И Дела нохчи вара иза, дац. Иза Мухьаммад пайхамар хьо дуьнен чу а валлий, хилла а ву и Дела, дац. И гуттар а хилла ву тхан и, дац. 10 тысяч лет назад, 15 тысяч лет назад тхан Дела ву иза. Тхан нохчи ву иза. Аша и АллахӀ сравнивать ма вайши. АллахӀ и кхин ву. Относиться деш дац, я Делах, я АллахӀах цхьаннах ца тешаш бу. Ветеран, элчано, 13-го года первых если это мышление елахь, мировоззрение елахь, ну, полностью поменялось, ну, и Ӏаш комната чу велахь, свет хьалодича. Да, ясный свет муха, иштта три или четыре раза хийцаелла аса. Всё, что я верил, всё, что я знал, да, хийцаелла. В дальнейшем я даже не смею вот кому-то чего-то доказывать, настолько я боюсь уже своих убеждений. Видно? И в данный момент вот я ожидаю вот следующий, наверное, шаг, хир ю бохуш. Вот настолько и муха эр ду иза, человек, который не меняет свои убеждения, и опасно так будет. Потому что он должен учиться, расти, не знаю, на уровень ещё подняться, чтоб Ну, сколько живёт человек, столько и учится. Если он не меняет с юных лет свои убеждения, значит, это человек, который не учится. Иштта аьлла хӀинца. Да, да. ХӀинца ахь аьллачун эр дара ас. ХӀинца дукха болу нах муха тешаш бу хаьий шуна? Ша тӀехь кхиа а боцуш, цхьа наха дуьйцуш долу хӀума дуй, цунах тешаш. ТӀаккха хӀинца иштта тешаш волу стаг ша тӀехь кхиа цхьа а ойла а ца еш, цхьа наха дуьйцучун, ай, молланаш вайн гуш ма бу, шайн болх беш бу, меже болх беш ву, до вуно чохь, и нана йоккха люстр йолуш шен, масийтта чохь люстраш йолуш, купол шен законна Ӏаш бу, и шен болх беш ву. ТӀаккха хьо эцунна хьекъал ца, цо дуьйцучунна ойла а ца еш, Дала хьуна а ма елла и бакъо хьайн коьрте ойла яйта. Хьуна елла ма елла бакъо, ахь только ты не пользуешься этим правом, хьайн коьрте ойла яйта, тӀехь кхиа хьо, тӀаккха хьан убежденеш хийцалур ю. Ну, хьан цкъа а убежденеш хийцалур яц, хьо межевга ладугӀуш Ӏаш хуьлий, хьан убежденеш цкъа а хийцалур яц. Но когда ты начнёшь сам задумываться, трудиться, дийна хьайн болх беш волу суьйранна охьа а хиъна, цхьа интернет чохь пайда боцу хӀумашка а ца хьоьжуш, я цхьа беш санна дуй, цхьа ларт доцу хӀумашка а ца хьоьжуш, хьо нормально, хьоьхь адам дийр долу, хьоьга Ӏилман тӀаьхьакхиийр волу хӀума шо тӀаьхьакхиа хьан убежденеш хийцалур ю. ТӀаккха хьуна сравнивать дан а хуур ду. Ну, хьан коьрта чохь хӀумма а дацахь, хьуна сравнивать, ты с чем будешь сравнивать, хьан коьрта чохь хӀумма ма дац. А чтоб сравнивать, а? Вац, вац, общий дуьйцуш ву со, хьо вац ас юьйцург, общий дуьйцуш ву со, хьо вац ас юьйцург. Когда мы на работу едем, я специально интересуюсь людьми, вот чем они интересуются. Десятки людей я поинтересовался, вот, чем они интересуются, хьаьнга хьош бу уьш, хӀун деш бу уьш. И ты видишь, вот, простой там прикол есть, берём элементарно там прикол хьалаьцча, там миллионы просмотров, цига хьоьжуш хуьлу. А научные статьи, там разные всякие интересные вещи, ты там смотришь 3, 4, 5 лет, там несколько десятков, может, тысячи просмотров. И ты понимаешь, насколько вот общество или молодые, не знаю, они, может, не доросли до нашего возраста. Церан интерес яц просто. И им интересно вот такие вот вещи, что даже иногда становится страшно даже вот за будущее. Нис бах, нис бах. Хьоьлуш вац, хьо вац, общем деш къамел ду ас, хьо вац, по адресу дуьйцуш дац аса, дийца хеталахь. Бехк ма билла, хӀара вахархос аьллачун дара аса, вай доцучара АллахӀ Дела олуша, и иштта двойной олуш кхин цхьаннех вара цхьа къам дац. Вот Бог Аллах аьлла, я God Аллах аьлла, и олуш дац, цхьа да вац, иштта вай санна. АллахӀ Дела, АллахӀ Дела. Хьалха со жимош дан ма дацара, АллахӀ бохуш дан ма дацара. ХӀара хӀинца цхьа резко юкъа ма дели. Ас бахкийна со 95-й год, ас Кизилюрт ваханчу и Багауддин вуй. Цуьнан эгар вара иза соьца. Служить дина васт. У него литература это. Нохчийчу кхаьчча яц, хӀинца хьакхочуш, Нохчийчу хьакхоьхьуш ю и. Ай, муха кхоьхьуш ю? И литература Казань, там, Петербург печатать дина ю, Кизилюртахь ю, ша цигара, Багауддинара цигара бу, они эту литературу привозят, тӀаккха юха со лам чу хьалоьду, и литература, и суьйли буй цигара, эца лакха суьйли ма бари, вот эца суьйлаш и вай литература хьакхоьхьу вай Нохчийчу. Сразу Нохчийчу йохуш яц и литература. Это не чеченцы привозят эту литературу. Суьйлаш йохьуш и Багауддинара, она у них ши чоь забита ю церан литература. Снизу до потолка забита литература. Дуно дукха ю-кх. Суна эцхьен первый раз я столкнулся с этой литературой, 95-й год. Конец весны дела, иштта хан юкъе. Суьйлашка, юха суьйлаш эца Багауддинара, юха вайн чу яхьа, и чохь эца хатабер суьйла, иштта эца суьйли махкара чу ена, печатать дина чу ена. Нохчий еана яц чу, нохчий бац печать. И Багауддинара шен уже болх беш бу заранее. Ах бу подключиться бинаш нохчий, кхетий шу. Значит, это Багауддинара и суьйли бу, это дӀадоладелла ду и. Ах, юха Фатхияра мел хьабаьхкина, вот и всё, и пошло, поехало. Соьца болх беш ву ветеран, цхьа карачаевец ву иза. Ну, в годах под 50 лет долуш стаг ву иза. Шен дас, нанас, не знаю, там вот тӀеелла-кх цунна Казбек аьлла. Казбек лам бу-кх иза. Доккха йоккха цӀе. И ваха-ваха леррина. Он неделями провозился через МФЦ, через всего. Шен цӀе хийца-хийцина Абдуллах аьлла цӀе тиллина цо. И шен дас-нанас тиллинарг дӀа а яьккхина, Казбек аьлла йолу. Абдуллах аьлла цӀе тиллина цо. Через все эти бюрократические процедуры прошёл, какие-то усилия принял. Это вот. Настолько, это не только у нас, это везде есть. Гина, эца юкъ йолу проходить дина, цаьрца къуьйсуш дел со, мел долу ас боху хӀинца и литературас, и начало юй, и Багаудинара иза хӀара шен Казбек хир вара хьалхалера. Это не его труд, хӀара доцахь, Багаудинара кхечара бина болу болх буй цара хӀокхунна тӀехь къахьегна цара. ХӀокхо шена тӀехь къахьегна хӀума дац, хӀокхо цхьа жима ладоьгӀна цаьрга и литература еш ду, Ӏилме кхуьур волу хӀокхо хьегна дац шена тӀехь. Цо иштта шен ницкъ ца беш ладоьгӀна кхо дуй. Цхьа дукха къа ца хьегна кхо коьртана дац, буьйсанна шен Ӏилма Ӏамош, дуьнено цхьа цумаш Ӏамош тӀехь ца кхиъ. ХӀокхо цаьрга ладоьгӀна ахь жима еша еш кхо. Но он не работал над собой. Хетий? И Багаудинара хьегна дуй, хӀокхо хьегна хӀума дац, хӀара вац веаниг, хӀара Багаудинара валийна ву, он не сам пришёл, его привели. Иштта и туьйранаш хӀумаш ца дуй, хӀунда аьлча кхо къахьегна делахьара, ара вала йиш йолуш хир вара, но кхо къахьоьгур дац, хӀара вац веаниг, его привели. ХӀокхунна тӀехь къахьегна ду, хӀара санначарна къахьоьгуш ду. ХӀинца дуй хьуьжарш елш, хӀумаш елш, ас хӀинца вай элира-кх, до жима кӀантана бехк бац, кӀентан бехк хир бац, со санна волу цуьнан да вац, цуьнан бехк бу-кх. ХӀунда вохуьйту ахь? И да ма ву уже кхеташ хьал тӀехь ма вуй, ма вохуьйту, хьуьжаре ма ло, школе дӀало хьайн кӀант. Цунах дешийта, хьайн езамаший елха, йорхачун тӀе а хаий, репетитор лоцуш, кӀант йоӀ далха, но езамаший а ца вехкаш, йорхачун тӀе а хаий, главное, дика состояниехь хилча, нахана пользаш етта а ца гӀерташ, и ахча на образование, на здравоохранение, хьайн бераш могуш хилийта, хьайна дешан дай ахча, къоман тӀехь хаалур ду шуна. Вай хьажа цӀа ярх, вай цхьа а хӀума талур дац, вай 3000 воьдуш волу, 10000 вахча вай чохь хӀун волу. Дала хьавирзина вай, да ховшийтур ду моьтту шуна, шу итт хьала кхоъ воданица 10000 воьду шу, аша хӀоккхул ахча дахь аьлла дуй. Вай Дала тӀевирзина вай тала дийр ду аьлла хета шуна. Тера дийр ду. Вай талур ду, вай ваьшта да. Ӏилма деза вай тала. Ветеран, хӀинца хьажа, ветеран, хӀинца вай, до, Ӏарбой махка дӀа а бохуьйтий, доьшуьйту вай нахе. Дуккха а бу вай уьш, деш хьабаьхкина бохуш берш, шайн нохчийн мотт а буьйцуш а дац, 10 шара доьшуш берш бу, 15 шара доьшуш берш бу. ТӀаккха и вай цӀахь а шорта молланаш бу, Европехь а шорта молланаш бу вай, дац. И цара массара а хӀунда олу? АллахӀ Дела олу. ТӀаккха хьажал, суна муха го и хӀума? И Дела бакъверг вуй хаьа царна, и дӀаваккха а ца гӀерта уьш, тӀаккха и Дела дӀаваккхахь, тӀаккха и, муха эр ду иза, эс нохчийн къамо дан ма-дарра тӀелоцур дац аьлла а хета суна иза. ХӀокхара дуьйцуш дерг хӀуъа дийцахь, и Дела ца хьахавахь, тӀелоцур дац аьлла. Ну, цара шаьш, эца деш болу наха, и хӀума хууш болчара, ширк дац цара деш дерг. Шиъ ма ву цара вуьйцуш верг. Вуй? Ву. ТӀаккха и так и так глубокий заблуждение ма ю и нах бохуьйтуш верг. ТӀаккха и вийцахь АллахӀ вийца веза цара, вийцахь Дела вийца веза цара. Ну, и мел волу молла тахана АллахӀ Дела бохуш бохкуш бу уьш, дац? И тӀаккха и вай Дела ца витар хӀун бахьана ду? Цхьа бахьана хила ма деза церан. Дезий? Деза. Шаьш кегий болуш дуьйна дӀа хьалакхиъна бу уьш Делан цӀе а йоккхуш, дац? ТӀаккха и Дела ца хьахийча а ца бовлу уьш, и Дела мел нийса хилий хаьа царна, и Делах тешар нохчийн хӀума чӀогӀа хилий хаьа царна. Баккъал Делах тешаш хилла буй хаьа царна, нохчий. И къаьркъа молуш велахь, и хӀара деш велахь, важа деш велахь, ну, Делах тешар чӀогӀа хилла, чӀогӀа хилар хӀун ду, иза Делах тешар? Нийсо езар, маслаӀат дезар, цхьаьна тӀетовжар доцург. Мухьаммад пайхамарс хӀара динера, и аьллера бохуш, цунна тӀе коча а ца боьлху, АллахӀе коча а ца боьлху, Далла хьалха муха хир дара, Далла хьалха нийса ду хӀара, дац бохуш долу хӀума ду, тӀаккха и Дела нийса хилар иштта ца нисло иза, суна иштта го и хӀума, дац иза. Я так вижу. Делах ца тешаш ву аьлла стаг суна нисвелла вац. Со Делах тешаш ву, но и суна и АллахӀ бохуш, и тӀулг бац подменить бина, я и гучудо цунна. Суна и подсунуть дина до, кукушко шен и хӀоъ дуй, подсунуть до я, вукхунна ша хьакхуьссий, шен хӀу а дуьллий, и кхобуьйту цо. Суна, я, иштта, Го-кх суна, суна подменить дина тӀулг бу-кх суна бен хьалха Ӏуьттуш. Ду со ахь тӀехь ма кхуьй хьо, уже информаци ладогӀа вала, ла ца дугӀуш, цхьана стаге ладугӀуш ахь, меже ладугӀуш ахь, со тахана иштта Ӏийр вара со. Со воккхавеш ву, меже ладогӀа, эцу хӀуманна тӀера соьга цӀа хилла дац и, меже иштта нахе ладоьгӀна вац со. ХӀунда аьлча первый маьршо йоьхкина а болуш, юха дин дуьйцуш болу нах буй. Уже хаам бу хьуна церан цхьа а нохчашца цхьа а ма доций. Иштта дукха сан хӀума ду хӀинца, ас суна, ас со Делах тешаш ву, ас мер дац, но суна цхьа а хаа ца велла Делах тешаш вац аьлла, стаг вац. Но АллахӀах тешаш воций ма хаьа суна со, хӀунда аьлча до тӀулг го-кх суна. Цуьнан цӀарах дуьйцуш ду-кх кхара хӀумаш. И тӀулг маца гучубаьлла, Магомед маца веана, Дела и Магомед валий ма ву. И тӀулг хӀун деш хилла Магомед валлалц? Магомедца бен, вахьа бен бу и тӀулг. И валлалц хила дезаш хуьлу и тӀулг царна Ӏилла иза. Эцу хенахь хӀун деш хилла тӀулг? Цхьа хилий цунна эцу поклоняться деш хӀума? И тӀулг хьалха хилла ма бу, значит. Или Магомед веначул тӀаьхьа 100 шо даьлча бен, и маца бен? И как-то мы должны связать и тӀулг, и Магомед. ТӀаккха хӀинца и Ӏилма долуш болу нах, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш болу нах, царна хаа ца деза, АллахӀе царний Дела вийца йиш йоций. И АллахӀ цхьаъ бен вац, цуьнан царний Дела вийца йиш йоций, хаа ма деза царна иза, шиъ хуьлуш ма ву и АллахӀ Дела бохуш. Тахана дуй бууш хенахь АллахӀ Дела олий буй, бу иза, тӀаккха и АллахӀ Дела ву массанхьа вуьйцуш верг. Бахархо, ас мила ву иза, Фатхи вац. Оцу атта ду мерчу маьждигехь хеза, хаза ма хеза хьуна цо. Халиф чохь вуй? ХӀаъ, хеза хьуна. Суна хеза хьуна. Хезий, кхин цкъа гӀотта этан. И подмена понятий олий цунах. Потихоньку деш ма ду иза, копать деш. Вега. АллахӀ ца боху цо, Дела боху цо. Дела хьан вуьйцуш верг Дела ву, Делан меттан вай Ӏадат хӀотто вай тӀаккха. Делан меттан хуьлий, получается, боху, ширк ду вай деш дерг боху. Иштта потихоньку, потихоньку хӀинца Делий АллахӀий связать деш ву. ТӀаккха АллахӀ, кхано я Дела, Дела ца хилла, я АллахӀ аьлла, тӀедеа дуй, со тӀедуьгуш ду цаьрга. Цара деш ву болх потихоньку беш ма буй, тахана хьан баьхкина, Дела вац, АллахӀ ву аьлла, тӀелоцург ма дац и. Леха, хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхчи, хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу омра ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоцу. И тхан Ӏадатехь иштта ду аьлла. ШарӀехь мегаш ма дац, тхан Ӏадатехь иштта ду. Делахь и Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. ХӀара молодёжь яц, кху чу а йолуш, дехьа пхьармат де а дац, хьо Делах тешаш вац. Вай и Делах тешар и нохчийн хӀума ду иза, нохчийн Ӏадаташ ду уьш, дац, нохчийн гӀиллакхаш ду уьш, нохчийн Ӏедал ду иза, дац, ша дерг Делах тешар дац. ХӀинца хӀара шай, хӀинца веана яра фатха ву дац. Цо хӀун дан вуьйцуш ву вайн Дела, шен АллахӀ хилча дац. И Дела Ӏадвита ца везара цо, и дац. И цо уже ширк деш дац, уже и молодёжь хьийзош яц вай, эцу хӀуманна тӀехь дац. Царна а ца хаьа и дац, царна а хоуьйтуш дац иза дац. ХӀорш шаьш а дац, галбевлла а бохуш, еха деш а бохуш а дац. Ши Дела вуьйцуш ма бу уьш. Шиъ ма ву цара вуьйцуш верг, АллахӀ ву цара, Дела а ву цара. Вай нохчийн Дела ву и, вукхеран бог ву и, вукхеран хӀунех динарг ву и, вукхеран хӀунех динарг ву и, дац. ХӀара АллахӀ цхьаъ бен вац, цунна ша верг на поклон ваха везаш ву бохуш долу дац, причём тут Дела? ТӀаккха и шайн АллахӀ вуьйцуш, чекхбевллачхьана бовлуш бара и нах дац, но всё равно они, лоьхург ма аллара, меняют они всё это, дац, эцу хӀуманна тӀедахкийта гӀерташ, дац, уццул тупой хета-кх царна вай. Уццул развитый ца хета царна вай, дац. ТӀаккха хӀинца и уццул молланаш бу бохуш, шаьш деш бу Ӏарбойн махкахь 15 шарахь, 20 шарахь, кхебан де бохуш, дац, дӀа а бахана, дац, и ахчанаш а духуш, и хӀокху цӀахь долу къомийн ахчанаш а духуш, дац, и путёвкаш йохуш, дӀа а оьхуш, дац, вараш шаьш ма-дарра долу, дац, хьа а бохий, дац, всё равно вай Дела ма вуьйций цара, всё равно, дац, и вай бераш ма дай цара хьийзош дерш. И бераш и чу а лелхаш, антитеррор волчу чу а бохий, дац, хьо Делах тешаш вац, хӀинца чу веанарг муха, хьо Делах, шу Делах тешаш дуй, собар де, хьайниг мила ву? Тхайниг Дела ву, тхан нохчийн Дела ву иза, дац. Хьайниг мила ву? ТӀаккха и АллахӀ ву бах цо. ТӀаккха и АллахӀ валахь дац, ахь тхан Дела хӀун дан дан сравнивать веш ву цуьнца? Хьуна хӀун оьшу и дац? Хьуна оьшу дац, хьо эцу АллахӀ тӀеваьллий хьо, эцу АллахӀ тӀехь чекхвалахь хьо, борш валахь, хьо кӀант валахь. Хьайн и АллахӀ хьалаьцций ахь, цуьнан юьхькӀам гайта, цуьнан хазалла гайта, цуьнан деналла гайта, оха, нохчаша, хӀокху и Мухьаммад пайхамар хӀокху дуьнен чу валлий дац, оха гайтина тхайн Дела вуй, тхо адамаш дуй, тхайн тептарш ца оьший, тхайн аяташ ца оьший, тхайн цхьа а хӀума а ца оьший, тхайн йоӀ маре яхийта хаий, кӀантана зуда яло хаий, оха гайта ма гайтина. Тхайн нохчийн Дела вуй, иза Далла кхоьллина долу хӀумах оха пусар деш дуй, тхо цуьнан лайш доций, тхо цуьнан гӀорта волуш юй гайтина. Эцу АллахӀ ву шен лайш ду бах, шаьш цуьнан лайш ду бах. Эцу наха тӀехь, эцу шайн хӀуманна тӀехь чекх хӀунда ца бовлу уьш? Шаьш нах балахь, шаьш борш елахь, хӀунда ца бовлу уьш? Шайн лайш хилла чекх хӀунда ца йовлу уьш? Цаьрга хьагайта хӀума а доцуш дац, и всё равно вай Дела ма ву цара массанхьа чу ветташ дац, вайна и подмена понятий еш дац, тварш еш ма-дарра долу. ТӀаккха хӀара кегий нах хӀокху чу лелхаш болу дац, шу Делах тешаш дуй бохуш дац, и хӀун къамел ю, дац, и хӀун разговор ду дац. Тхан нохчийн Дела ву и, тхан гуттара а дац, хилла а ву и, хир а ву и. Тхан нохчий санна хӀокху дуьнен чохь дац, Делах тешаш нах хилла а бац. Я Ӏаьрбой ца хилла, я муьжгий ца хилла, я жуьгтий ца хилла, цхьаллиг цхьаъ ца хилла. Тхо ду иза Делах тешаш, цундела тхо цуьнан лайш дац, тхо цуьнан гӀорта волуш ю. Цо кхоьллина долу хӀума дуй, и шадерг лардийр долуш ду тхо, и цо кхоьллина долу хӀуманна ларам беш а ду тхо. И хӀуъа далахь, шайтӀа далахь, иблис далахь, башха доцуш. И жижигӀат цо кхоьллина юй а хууш дац, и жижигӀата а товш ю-кх тхуна, нохчашна. ХӀунда ю? Аса Дала кхоьллина йолун дела иза. А шуна-м яц. Шайн АллахӀ вуьйцуш чекхдовлахьара шу. Кхин къамелаш ца еш хӀокхахь. Ма йохьа, записах лаьцна хьалха яьлла, хӀинца боху ас. ХӀинца со воккха стаг ву, ладно. Цу хенахь жима стаг вара со. Къамеле ладоьгӀна ву со. Ну, цу хенахь и настолько логично, правильно хетара иза. Но я рассуждаю сейчас, вот нынешняя молодёжь, как тогда нас одурманили, вот сейчас то же самое, наверное, следующее поколение они одурманивают. Вот настолько логично хетара суна, что я спорил со своими родственниками, которые преподавали в институтах. Они были тогда уже взрослые люди, умные, образованные. А я был вообще необразованный, простой, вот, подросток был. И я был настолько уверен, что они ошибаются. И по истечению вот долгих лет я понимаю, насколько я был тупой, дурак, необразованный, не знаю, невежда был я. И я представляю вот нашу молодёжь, которые вот, наверное, есть такие, не все, но есть такие, как я думаю, вот. И что, страшная картина, ну, и просто это не просто вот, что не слушайте, это так не пройдёт. Это общий, цхьа хӀуманна тӀе а даьхкина. Войти в головы этого молодёжи с высоты наших лет, цхьа тӀедахка деза вай. Это не просто так вот. Простой хӀума дац шуна, вай дийца иштта. ХӀинца вай убежденеш элира-кх вай, убежденеш хийцалур ю. ХӀунда аьлча и убежденеш ошибочный хир яц, цхьа хьекъал, коьрта хьекъал дохуш. Хийцаелла убежденеш ю, хьо хьекъале а вохуш. Хьан хийцаелла убежденеш уьш нормально хир ю. Но хьо хьекъале ван гӀерташ воцуш, Ӏаташ волу убежденеш цхьа бух боцуш хир ма ю, при минимуме знаний йолу убежденеш ю, при минимуме знаний уггар лахара. Хьуна кхин хьекъале ван ца лууш, цхьа нахе ладугӀуш волу убежденеш, это не твои убеждения, это убеждения хьо чу веттан цхьамма дийца а дийцина хьалаьцна убежденеш, уьш хьаяц уьш. Это не твои, ты не хозяин этих убеждений, а хьо хьайн кертан тӀехь, а. Просто задумайтесь все, и ты, и все остальные. И убежденеш, ну, это же влияет, в голову лить не мою. Если они дожили бы до наших дней, и беллаш буй, и баах ечу беллаш, вай хенаш бойла, они тоже с нами так же говорили бы. Но они были убеждены в то время, что уж не было. Да, если они выжили бы, вай царна хир бара уьш. Вай царна иштта дийца дуьйцуш хир ма барий уьш. ДӀакхачо хьехам, информаци хӀума дацара, эцу нахана вай бехк ца билла. ХӀунда аьлча цара кхин дин диш дацара, и АллахӀ цара бохуш дацара. Делах тешаш бара уьш, Делах вай тешаш ду. И туьйранаш, и мел долуш ца хаьара царна, хӀара хӀокхара чутеттина, и Багаудинара чутеттина, и мел йолу ю гӀазкхашца цхьаьний цара чутеттина юмаш дацара вайгахь. Вай дин хӀунда ца хаьара царна, ветеран. Действительно, хаа ма ца хаьара царна. Ца хаьара царна, вай царна бехк вай цӀа буьллур бац, вай дайша тхуна. Ца хаьара. А хӀокхара уьш кафирш буй, хӀара буй, олу хӀокхара атта эр ду. ХӀунда аьлча хӀорш цхьаннех къахеташ, я шайн дайш лоруш, я шайн дайн гӀиллакхаш лоруш бац. ХӀокхара кафир аьлла, уьш ежалте хьовсор бу хӀокхара. ХӀокхаьрца вай цхьаьна хӀумма а ца догӀу. ХӀокхара и къам дай, шайн дайш ца беш, шайн дай гӀиллакхаш ца деш болу кхара и гӀиллакх атта духкур ду, и къам духку кхара. Сом делча до Березовскийра, ахча делча кхара духку. Шайн къомаца хӀумма а яц. ХӀокхеран до АллахӀца ду мел долу. АллахӀ тӀулг бу, цунна нохчийн къомаца эцу тӀулган цхьа а бала бац. Ай тӀулг цӀарах цхьа къамелаш деш, миллиардашка ахчанаш долуш цхьа нах бу. ХӀорш царна тӀехь я литература размножать йо, мел долу ма хьехамаш цара бо, хӀорш цаьрга ладугӀуш бу. Ас боху хӀорш санна балхьара, и нохчаш массара Ӏарбойн мотт буьйцуш балхьара, хӀокхара и Ӏарбойн мотт буьйцур бара хазахета, ялсаманин мотт бу, беза мотт бу бохуш. Но вайца нохчийн мотт бийца безаш хуьлу кхеран, хӀунда аьлча вай Ӏарбойн мотт вай ца буьйцу дела. И вайна хаьара, вай и бийца беза бохуш, Ӏарбой буьйцуьйтур бара цара вайга. ХӀо шийца тахана Ӏарбойн мотт буьйцуш ца болчу денна буьйцу цара нохчийн мотт, хӀунда аьлча вайна и ца хаьа, тӀаккха хочаш не хочаш вай цара нохчий бийца безаш хуьлу церан. И хазахеташ буьйцуш бац, и Ӏарбойн мотт бабан цигара. Ас боху салам лучу и саца ца цо, нохчийн мотт тӀе мукъане а валахьара аьлла, мне не интересно, хӀокхо цхьана Ӏамийна хӀокху хӀуманиг суна оьшуш дац, со нохчи ву. ХӀокхунна и ца хаьа. ХӀокхунна дас-нанас шен до и деша воьдий шен нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш Ӏамийнарг цига войтина валахьара юха, цара хьоьхучеран хӀокхо сравнить дийр дара шен гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀу ца догӀу, хаза ду дац. А хӀокхунна гӀиллакхаш хӀума Ӏаман дан лер долуш жимош дӀавов, тӀаккха шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца хаьа, тӀаккха кхиниг тӀелоцу кхо. ТӀаккха и юха цӀа веача церан хӀумаш нормально хета кхунна, хӀунда аьлча уже шенаш ца лаьа кхунна, хӀунда аьлча дӀавоьдуш кхунна уьш хилла дац. Цернаш Ӏама дой, хьан ву, тӀаккха и Ӏарбошна шайн гӀиллакхаш нормально ма ду, кхунна уьш нормально хуьлу. ХӀунда аьлча жимош дуьйна дӀа цига а воьдий церан Ӏама дой, шениг Ӏамийна вахана волахьара дас-нанас, тӀаккха и сравнить далур дара кхунна цигахь. ХӀара баьс и кийра буй, цунца дӀавоьду, цара чу дутту. Ӏарбош нормально де, кхунна нормально хуьлу, хьан а вена, хьуна, суна къамел ду, хьо нохчи вац бохуш, кхин эхь ца ечу къамел ду. И динехь лицемерий цигахь санна я яц, ас боху, и мел дерг пичча бу эцу юкъехь. Эцу юккъара и пичча дӀабаккхий цига юьсуриг, и боьхалла юй кхаьра лелийна йолу, и юкъ юьсур йолуш. Кхаьра хьийзийна нах. Хьан къамел тани, ас хьоьга ладийгӀарехь, хьо хьавеана дукха хан яц, хьуна цхьа а долу хьал дойуш ду примерно, хотя бы вайшимма связь нийса ца яхахь. Но я думаю, сомнение есть, может, у тебя другое. Вай ещё, они не столько вот убеждённые, вот, и это просто тренд, я думаю. Тренд, хӀун боху аьлча, церан хьан я здесь вижу. Ну, ну, ну. Я здесь вижу, я на севере нахожусь, приезжаю сюда, я Вижу, как они меняются абсолютно на 180 градусов. Они не мусульмане, можно сказать, кроме бороды. Но по-другому, кечагӀдина иштта ду аьлла суна ца хетий. Если сменится вектор направления, вай меттахӀор ду вай къам, это проще простого, и цхьа хала хӀума хир ду аьлла ца хета суна. Ду, догӀур ду ас, цундела бара, вай, бара, ХӀинца Ӏедал дуй, тахана Ӏедал дуй, дин дӀакхоьхьуш дерг Нохчийчохь, хӀунда аьлча ахь жима хӀума алахь, и дӀавига хьийзор беш, хьан корта боккхур беш, Ӏедал нах бу хьуна лулахо ван а вена, лулахочо хьуна хӀума дийр долуш дац. Со АллахӀах тешаш вац, со Делах тешаш вац, лулахо хьуна вогӀур вац, кхиниг вогӀур вац. Яха цхьа боьха хӀума яра, хьуна догӀур дерг Ӏедал ду. Ӏедало дӀакхоьхьуш ду вай чохь долу дин, мел долу и маьждигаш, мел долу и расходаш, миллиардаш, и молланаш содержать деш, и мел хӀумаш, и мотт етташ йолу и хӀумаш, и молланаш, и туркхаш, мел хӀумаш, Ӏедало дӀакхоьхьуш ду. И эцаьрга ницкъ дӀаболий, ас баккха. Это надо понимать, и любое государство, она всегда использует этот инструмент. И долуш ма ду иза, что в христианстве, что в мусульманстве, йолуш ю иза. Не все образованные, не все читают, не все познают. Ну, основной хуьлу дукха долу къам дуй. ХӀинца вай цӀахь лелор бац нах хӀинца. Фирус, севере нохчий хувцалу баха. Севере дӀаяхара нохчий бу уьш хувцалураш? Юха алан ца хезаро. Севере хуьлу бахара хьай. ТӀаккха цигара дӀаухур нах хувцалу бахара на 180 градусов. Можа-марг ца юсуш. Нохчий бу уьш хувцалураш. Именно нохчи, которые приезжают с нашей республики, выезжают, приезжают в относительно свободное общество, они становятся совсем другие. У них нет ничего, кроме бороды. Муха хувцалуш, как они меняются? ХӀун хувцалу цара? Хьо хӀинца муха хийцаелла, ахь буьйцуш болу мотт гуш буй хьуна? Хьо цӀена нохчийн мотт буьйцуш юй? ХӀинца ахь буьйцуш болу мотт акцент, чӀогӀа акцент ю хьан. Вот хьо хийцаелла-кх, хьо хӀунда хийцаелла? ГӀалгӀа ю, гӀалгӀа ю. Со гӀалгӀа яц, При чём тут, при чём тут вообще ца хи-? Акцент. Амалш хийцало ца боху саго. Шаьш дийцарг вообще, воша, кхетайш, напрямую, Кабардеш, напрямую голос. С 17 по 19 год я работал в Сургуте. Туда приезжали с нашей республики люди, водителями они работали. Вот с такими бородами все. И каждый из них что-то употреблял, что-то, не знаю. Но они переворачивали транспорт чуть ли не каждый день. И после пришлось этому руководителю, который был тоже чеченцем, их всех увольнять. Вот представляете? Настолько вот, вы думаете, это единичное было? Нет, все, кто приехал, кто-то в аварию попадал, кто-то в обочину заехал, кто-то куда-то. Следствие приняло решение, что их всех надо увольнять. Вот настолько менялись они. Вот. И цундела боху. Надеюсь, вы поняли. Дарас, ицца, и гергара, и северехь болх беш волу цхьа хьала вистхилла тхо уьш, и накъост. А и накъост вайш ву со, северехь вузи водитель болх беш. А кхо дуьйцу цигахь нохчий хьабаьхкича, действительно, уже ахьа ма аллара, кхин хуьлу боху. Дукха нохчий цхьана метте хьа а ца оьцу боху, хӀунда аьлча лела ца хаьа боху. Вообще, ахьа ма аллара, машенаш, харц вай, хӀуъу дой, дуй, ахь вукхунна, ахь харцийча, ахь харц деш вукхунна хӀума олийла ца боху, дукха чу гӀерташ, схьагӀерташ, цхьа лела а ца хууш дуй вай. И хӀунда ду? ГӀиллакхаш, гӀуллакхаш, яхь-юьхь дӀаяьлла дела дуй. Аса динца дӀайоккхуш. Ара волу, аккха и воха а вухий, лела а ца хууш, дац цхьа бух боцуш, дац. Иштта и дуьйцуш вара-кх шен накъост, иштта ду хьуна аьлла. Со тешаш ву эцуьнаш, я дера ву. Я сайн гирмаш ду-кх шуьгаш. Ветеран, допустим, примерно 7:30 выезжает вахта, да, вот организация, 7:30 они выезжают. Я сижу и смотрю, а мне прорабы, мастера все показывают видеосъемки, когда наши кавказцы, Дагестан, Чечня обычно, вот, но большинство Чечня, они последними выходят со столовой, со всего, и я их каждый раз ругаю, и все они недовольны мной. Я им объясняю, неужели вы такие вот последние, что толстый, худой, хромой, все раньше вас выходят и сидят в вахтовках, что вы последними выходите. Хотя бы оставляйте один шанс, чтобы другой за вами был. Нет, они последние. Вот представляешь, каждый раз мне ругать их приходится. Это молодежь. Разве это правильно, что они считают себя лучше всех, лучше, сильнее, не знаю, чуть ли не пупа земли, а они последние всегда. Иза нийса ма дац, иштта хила веш ма вац нохчи. Нохчи велахь, ва чӀогӀа хетахь, ва дика хетахь, ты должен быть хоть на шаг впереди последнего. Из последних один шаг впереди хила веш ву аьлла хета суна всегда. Ну, ца хаьа вайн лела, ца хаьа, хӀунда ца хаьа, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дӀадевлла. Подменить дина мел долу хӀумнаш дуй. Ас бахкина, цо бахкина, дукха нохчий ца оьцу бах, хьаэцча хир дерг хаьа бах, цхьа хьерайовлий, ла ца дугӀу, шу ма ахьа малар, башхалла йоцуш лелаш дуй. ТӀаккха цо машен харцехь, хӀума дахь цунга хӀун эр ду? ХӀорш дуккха а хилла чу гӀертар бу, схьагӀертар бу дойнаш. Иштта дуьйцуш бах ас, ас бах, ала, действительно, дош хӀума ду бах. Суна гина кхин, гина хӀумаш ду-кх. Цхьа лар ца дагӀахь дуй вай? Нохчий дуй, тӀевайчу нах бу. Это севере, ещё с 90-х годов севере один из начальных хилла ву, шелхой цигахь дукха бу, шуна хаа хаьа, севере болчарна дукха биса бисна уьш, я ещё 96-м уехал оттуда. ХӀинца тахана ай буьйцуш болу нах, уьш всегда бацара уьш. Хьалха бацара уьш. Хьалха вийш нохчий хӀуманна тӀехь, и север, и Нижневартовск, Лангепас, там, Стрежевой, там, Уренгой, там, ша ега вай вешца, гӀиллакхийцани, оьздангаллийцани хьа а яьккхина, вай цигахь до сих пор шайн бух а болуш нах бу Ӏаш. ХӀара буддализм дӀа ма йолаеллинехь, дац тӀаккха галдала доладелла, и хьаоьхуш болу, и водительш беш, кхин беш, шайн нохчий хӀуманна тӀера бевлла уьш, дац. Царна хьалха яьччерг дац, и дӀо российский хӀума ду, и Ӏаьрбой хӀума ду. Шайн нохчий хӀума царна вообще они не знают, что это такое, дац. Уьш цундела цхьанний хӀума беш а бац, уьш а дац, цаьргахь культура а яц, цхьа хӀума а дац цаьрга. Адамал дӀаяьлла цаьргара, дац. Это факт. А это всё по всей России идёт, этот процесс. И мел йолу эгӀо вай дуьйцуш журналисташ балахь, корреспонденташ балахь, кхиберш балахь, боьханиг бай дуьйций вайх лаьцна, а? Борш хӀума мичахь ду вайга дуьйцуш, а? Пляжехь далахь, боьханиг дуьйцу вайх, вукханахь далахь, тӀемца далахь, шайга предатель ю вай, шайга йохкийла ю вай, тӀом болуш стаг а вац вай, тӀом беш стаг а вац вай, я цхьанний эгӀо, я зударшца юьхькӀам бац вайна, и зударшца дац, опарафиница дина вай, настолько дац. А хӀунда дуьйцу? Факт, соьга хаьттича, шайн нохчалла тӀера бевлла дера. Они не знают, куда девать себя, дац. Ӏаьрбой хила дезаш еш, я гӀазкхий хила дезаш еш, дац. Шайн нохчалла тӀера бевлла, цундела уьш а дац, расшириться ди. Просто олу-кх адам хийцаделла, хийцаделла. Гучудаьлла шаьш, ма барра гучубевлла уьш. Я представляю, хьан хенан царна, я просто уверен, что ты не был бы последним. Хоть предпоследний хир вара, но последний ты ни в коем случае хила йиш яц хьан, я хет суна, например, воккха велахь, къан велахь, но ты всё равно будешь тянуться хоть на шаг впереди. Последним хир вацара, мел, 70 лет. Хьалха хир вара, хьалха хир вара. Вай дуьйцуш долу кхетамца волу стаг хьалха хир вара. ХӀунда аьлча хьайн леларца муха лела веза гайча, иштта деза-кх. Хьажахьа бохуш дац, хьайн леларца ца гайча, вукху стагана хууш ца хилча, ахь гайта дезаш ду хьайн леларца. Цхьаболу нах шайн леларца гойту. Ша леларца чӀогӀа ву аьлла дац и. ХӀунда аьлча и вуьшта ледар ца лелало, и стаг вац ца лелало, ахь цунна и ледар лелачара, хочешь не хочешь, и хьалха хуьлуш хуьлу, и даже мел сецаш валахь, уьш кхин сецаш хуьлу, ахь хочешь не хочешь, аккха хьо хьалха хуьлу. Хьо те, хьо эццал чехка дӀавоьдуш вацахь баа иза. Хьо чӀогӀа вацахь баа Но уьш чӀогӀа ледара, уьш хӀел чӀогӀа юхагӀерташ хилча, хьо всё время хьалхаваьлла нисло хьо. Маршалла ду шуьга массаьрга. Вежарий, теман, вежарий, теман. Молодёжь, молодёжь надо пример показывать, как себя вести. Критиковать легко. Надо эту молодёжь ответственность. Я пример показываю им каждый раз. Допустим, у нас без двадцати восемь уезжает вахтовки. Я половину, в любом случае, я сижу в кабине и наблюдаю. Мне прорабы и мастера все показывают, кто последним уходит со столовой на работу. Я же это всё наблюдаю, я как старший, я подаю им пример, что я на 20-30 минут раньше выхожу, допустим, я курю, не знаю, говорю с кем-нибудь или как-то, но я выхожу с запасом. Но это же пример для них. И каждый день я их ругаю. Они недовольны мной. Так, не ждать, не ждать. Будет. Это милиция, 100 тысяч, хотя бы 10 тысяч примеров, таких, как ты, будет, тогда ситуация изменится. Но, к сожалению, пока дело в том, что мы, как бы старшее поколение, совершенно в массе своей не тот пример, который ты показываешь, показываем. Вот это проблема. Поэтому вот требовать хорошо, но... Ветеран, чтобы других не ругать, цу аса йиша кӀант ву шун. Каждый день цу дов деш, я хьаьжгӀитвеш, цундела боху шуна, чтобы вы понимали картину. ХӀинца ситуация, шак бакчуна. Микс, давай. ХӀара мила хьалха скобки дела, кхинник йолуш, может, я тебя знал. И хьан йиша кӀант хилча, и цӀоган кӀел мийра тоьхна, араваккха мегаш вац иза. Для остальных был бы пример. Йиша Дела да, хасам. Я так и поступаю. Конечно, не при всех, но я... Эй, маршалла ду шуьга, и хӀун пример ю? И бехк ма билла, и хӀун пример ю вообще? Клинт, это что такое? Не, мир, это вот, но я... И что? Нет, нет, я говорю, и пример, ну, вообще, пример нужно показывать своим поведением, а не унижать человека. Если подростка вы унизите, он, наоборот, куда-то к какой-то группе присоединится, наоборот. Сан йиши кӀант, сан йиши кӀант ву, цуьнан йиши кӀант, цуьнан йиши кӀант ву, ты тут вообще ни при чём. Я-то ни при чём, но уважительно и личным примером нужно показывать, а не этот, по голове или подзатыльником бить. Это неуважительно вообще. Йиша, хьовсийша, кӀентий, пример, вай пример дац, вешан нохчаллий тӀехь, вешан адамаллий тӀехь гайта а гайтина вай, гойтур ю вай. Ну, тахана хийца ма хийцина вай, дӀа ма яьккхина вайгара и дац. Вай хӀун пример, и вешан нохчий хӀума беш ма бац и молодёжь, дац, они вообще другая система там, дац, и вай пример царна гайтара, и адамаллий, и нохчаллий доцу кхин хӀума дац вай, дац. Ну, факт иза вайгара дӀаяккха гӀерташ бохкуш бу уьш, дац, и дӀайоккхуш а ю цара и, дац. Вообще, юха повторяться до ас. И шен адамаллий тӀера ваьлла волу, и шен нохчаллий тӀера ваьлла волу иза, дац, цунах бусулба а хили, цунах по-русски хили, цунах, дац, он в панике, он ничего не видит, ничего не знает. Ши хӀуманна тӀера ваьлла иза. ТӀаккха факт другое. Вай баккхийнаш буй, цара шайн и нохчалла дац дӀагайта, царна лууш беш хир бу, ца лууш беш хир бу, тап аьлла Ӏаш а бу, шорта валам бу. И тап аьлла Ӏадда а ца Ӏаш дац, гӀарчӀ аьлла ара а бевлла а дац, и шайн адамалла и нохчалла дӀагойтуш елахьара дац, пример а оьцур яра, кхидерг а оьцур яра. ХӀинццалц, северехь далахь, кхечанхьа далахь, не имеет значения дац, миччанхьа дац, вешан адамаллица, вешан нохчаллица чекхдевлла нах дац вай, гайтина примераш ю вай, дац, ну, хӀинца тахана дац, будулакаш хили вайх, хӀунех динаш хили вайх, вообще мы никто не стали, вообще никто ма ду вай, дац, хӀун пример гойтур ю вай царна, дац, тӀаккха вай нохчий ду бохуш долу даккхийнаш дац, Мы тоже там, короче, да, в дырке находимся, да, и мы там хотим, чтобы они были людьми, но они не могут быть людьми, хӀунда аьлча уьш бекъабелла бу уьш, да, и бусулба динна а ду 70 хӀунех дина течение, да, вуьш бу хӀунех дина течение шин, да, и а нохчал цхьаъ бай дац. Адамал ю иза. Это одно. Эс тӀера вай ца довлар, цундела вай гал ца довлар, вай зудбераш гал ца довлар, вай зударий и хӀума лардеш лелар, а тахана хьовсал, уьш а галбевлла, вуьш а галбевлла, вуьш а галбевлла, и со всех сторон дац галбевлла. А вай баккхийнаш и хӀума довзуш бала, вай таппел Ӏад Ӏаш ду дац, и дийца а ца дуьйцу, тахана санна дац, мел яра хьуьргахь, через телефон, через холодильник, через унитаз, через всего дийца дезаш дара вай, дац, вешан нохчал, вешан адамал, и дийца дезаш дара вай. Эс тӀера довла а девлла, какой мы даём, да, они баша ца бешаш, вай луш йолу примерах, дац, но факт, вай гайта изначально мохь хьоькхуш дац, ара а девлла дац, хьайн чохь болу, хьайн чохь болу йиши бераш, вуьши бераш, ацан дац, пихать деш, хӀара адамал ю шуна, хӀара адамал ю шуна, шу галдевлла шуна, шу ехат деш ду шуна, шух вешан цхьаъ вац шуна дац, я вешар вац шуна. Тахана действительно боьха хӀума бай хьо нохчий чуьра. Дуьйцуш хӀума дац, олуш хӀума дац, цхьанне журналисто ца дуьйцу, цхьанне корреспонденто ца дуьйцу, цхьанна меттехь дац дуьйцуш, шадерг боьхал, нохчий мел боьха хӀума шу, хьовсийша. Ремарка йиш. Ремарка яхар со вара. Я у Эльчино ерерас. Допустим, я в 12-м году приехал на север, и я обошёл, наверное, четыре организации. Я, правда, связывался по телефону, вот такой-то, такой-то специалист нужен. Да, очень востребованный, приходите. Я приходил, они открывали мои документы, смотрели, потом закрывали, вы знаете, вы не подходите. Один, два, три, четыре раза. На пятый раз я догадался, что это зависит от моей прописки. И на пятый раз мне это так было, вот у меня вулкан был внутри, ощущение, ощущение. Цхьа хӀума эр дара, со Россия ваханера. ТӀаккха вахана со болх лоьхуш, ас бах бух болу нохчий хьалха дийца. Чекхвалийта веза, чекхвалийта, вай чучча гӀерта вай, цхьанне мисал чекх ца йовлуьйту ветеран, бехк ма билла. Ветеран, сосед чекхволу. И мне так было очень, очень, вот, что я с Кавказа, что меня так не уважают. Это был вулкан у меня внутри, ощущение жизни. И я просто не выдержал. Будь что будет, не знаю, получится, нет. Я в прокуратуру сходил, оттуда же, с конторы. Заявление написал. Меня в этот же день, или второй, я сейчас врать не буду, но этот же директор извинился, принял меня на работу, просил меня забрать заявление с прокуратуры. Я понимал, что это не из-за меня, но они что-то хотели с них иметь. Но факт в том, что меня приняли на работу, и с тех пор я высший специалист, который допускается на действующие газопроводы, которые может приблизиться на 50 метров к этому действующему трубе, чтобы откопать, какие-то ремонтные работы сделать. И я ездил тогда, когда обычные рабочие, все, неважно, какой он национальности, ездили по простым удостоверениям, я ездил с таким огромной бумагой, чтобы они пропустили меня на посту, что он ценный специалист, и мне это было очень-очень стыдно. Понимаете? И сейчас мне говорят, что ты должен показать пример, это меня просто оскорбляет, понимаете, вот. То есть опять виноваты проклятые чеченцы во всём, да? Вот больше никто. Нет, вот чеченцы виноваты, и всё. Вот вся эта инициатива, вот это всё наше недосозревание, это чеченская инициатива, да? Подожди, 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 подожди. Мне потом замдиректор показал негласный список, который им дали с ФСБ, дали. Там были чеченцы, ингуши, карачаевцы, балкарцы, ну, определённые нации, которые нельзя принимать на работу. Вот вдумайтесь вот в это. Это не просто так делается, это все указание сверху, это все делается. И я сейчас смотрю. Цхьа ши дош алийта ву, вежарий, маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀокху хьовсуш, аша цхьа ролик чуйиллира лаьцна. Массара заметить, Дела хьехаво цо, Дела хьехаво цо. Цо Дела хьехаво, но цо важа Ӏамийна дош вайна дац. И цхьаммо тергал беш деш дац, дин, дин. Вай Ӏедалехь дара эцу хенахь, шуна дагадаа ма дезий. ТӀаккха аса шуна дагадагӀахь, шуна диц делахь, кхин баккхийчарна дагадагӀа деза, вай ца алара, со кхоалгӀа классехь волчу хенахь, тхайн классера йоӀана оьгӀаз ваханчу хенахь, аса тхайн несега дуьйцу, иштта къаьда е шариӀат. Цо олу соьга, ой, олий дац, хьуна ца хаьа, олий дац, цхьа зуда йийча ши стаг вен везий, вай Ӏедалехь дан ма дац и, олий. Эцу хенахь дуьйна дахьа, зударшна хаьара вай Ӏедалехь алар, цо и дош Ӏамош дара вайна. Эцу ролик йоккха яц шуна. ЛадугӀий мацуза олу цо, хьовсуш цо, и дош Ӏамош ду вайна. Вай динехь, вай динехь, вай динехь боху цо. Мазуьттуза, мазуьттуза олу шуна. И дош Ӏамош вара вайна. ХӀинца кхетта со цо лелийнарг хӀун хилла. Вай динехь да дацара, вай динехь да, да, дара. ТӀаккха йоӀ, со хьо гӀалгӀа ю моьттуш вара, ас ца хууш аьллера, бехк ма белахь со галвалан. Ас юкъа йийца, суна иштта моьттуш вара со хьо гӀалгӀа ю. Со велира шуна. Аса хӀара микрофон дукха ца латтара шуна. Да, да, сабар де, и гӀалгӀай хилчий цхьа а галдала хӀума дац, гӀалгӀай вай дерг цхьаъ ду. Кхетий хьо дукхахьара, гӀалгӀай яра аьлла, хьатоцуш, тӀеозош хьал дац, кхузахь дерг цхьаъ ду вай, цхьа бала бу вайгахь. Ламанхо делла, яр мила вара, скобка хьалха эгга вац со. Там он где-то там работает, уьш бу, нохчий бу, кхин бу, шаберш бу. И он добавляется йиши кӀант ву бах. Хьо хьайн йиши кӀантана хьета хӀума тӀехь, если ты не можешь подать пример, так, я не знаю. Ара, хьета хӀума тӀехь, хӀума ца хӀоцуна, блин. Дукхелар дуй вай иштта? ХӀун хьекъал ду ахь? Ца мега со. Иштта хӀума дер. Ма де эмоционировать, ма де культурно общаться. Бехк, да, бехк ма биллаш. И бер, если ты, цхьа уважение хила ца еза, адам дац и, Дала чу са а кхоьллина, адам дац и дуьнен чу даьккхина. Коьрта хӀума а тоьхна боху хӀун ду? Это уважение можно показать по-разному. Не подлизываться, как, это не значит, что как-то принижаться перед ним. Но цхьа боьрша пример дӀагайта ца еза. Коьрта хӀума тохар ю слабость. Цхьа хаза, цхьа с уважением какой-то достойный пример должен быть, а не коьртах подзатыльник или. И это что такое вообще? И цхьа шо далахь, кхо шо далахь, итт шо далахь, тем более подросток, он, если его нервная система слабая, или же какая, как сказать, слишком темперамент сильный, есть риск, наоборот, что он может и промолчать, гӀиллакх а хӀоттийна. Но он может и протест включиться в нём, понимаете? Или же наоборот, сильный если. Или же наоборот, если это девочка, или же я подкаблучник хуьлу цунах, или же наоборот, бунтарь хуьлу цунах, понимаете? Кого вы выращиваете? Коьрта хӀума еш. Лейла, вай бераш ма дац, бераш ма дац, баккхий къонахий бу вай буьйцуш берш. Ас буьйцуш буйш, я не знаю, как. Къонах валахь, тем более, этот подзатыльник или коьрта хӀума, это как получается? Цхьа пример гайта ца еза. Уважительный. Ас цуьнан коьрта хӀума ца тоьхна, я его заставил, чтоб он хотя бы на 5-10 всех выходил на работу и садился в этот автобус. Всё. Это касается моего племянника. Попробуй он не выйти 10 минут раньше всех. ХӀинца балхахь муха хилар, хӀинца бераш болх беш вара-кх со. Суна жима берана ас дов до, жима стаг хила волавелча, суна уже цунца шен ас соответственно воккха хилча ларам хила. ХӀунда аьлча ахьа жимачун санна воккхачунца, хӀунда аьлча уже кхетам болуш, яхь юьхь йолуш стаг вац. Цунна хьан уже къамел кхин хила ма дези. ХӀунда аьлча хьуна хьо галваьлла ца дахь, цо хьоьца нийсо лелор ю бохург, тоже хьуна и планка лело ца хаьа дац, цунна тем более и планка лело хуур дац. Хьуна хьайна хууш яц дуй и планка воккха волу. Цундела жимачунца, воккхачунца, цуьнан возрасте хьаьжжа, цунна хӀун ала мегар ду, хӀун дов дан мегар ду, мел дов дан мегар ду, хӀун дан мегар, и стагана хууш дац, цунна шен планка муха лело еза, вукхунна хуийла дац. Вот. Со кхин хӀун ала гӀертара? КъинтӀера до юкъа, хӀунда аьлча лерге юьллий хьан вохуш цхьа машена чу моьхучара. Ваьлла ца ваьлла ца хаьа, оха моменташкахь дац, хӀинца уже машена чу йоцчехь ву со. Лагере дӀакхочуш вара со. Вай маьждигехь нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дац дуьйцуш. Маьждигехь, меллиг маьждиге оьхуш ву. Маьждигехь ву хӀун дуьйцу? Кафир, хӀара важа, иза важа. Керста вала хӀун мегаш ду хьуна, гӀазкхи вала, тем более хӀун мегаш ду хьуна бохуш. Нохчийн гӀиллакхаш дуьйцуш цхьа чоь мукъане елахьара юьртахь дуй, нохчийн гӀиллакхаш ду, чу нах гӀур бара, цхьа чоь яц нохчийн гӀиллакхаш дуьйцуш. Маьждигехь мел дерг Ӏарбойн хӀумаш. Кафир, тӀом кхайкхина, джихад, хӀара иза важа. Цунна и ненависть чу юттуш ю цунна. И гӀазкхичун, керстачун, массарна чу юттуш ю цунна. Уже дӀаоьцуш яа цара дуьйцуш хаза ма хӀара-м кафир вара, хӀара-м гӀазкхи вара, кхара хӀун дан мегар дара. Цунна и коьртахь хӀун деш хилча, цундела хьо гӀазкхичо балха ца оьцу, хьо я дукха ца оьцу. Хьуна хьо гӀиллакх-гӀуллакх долуш волчу делахь, и цхьа нохчий санна белла безар бара аьлла, нохчий хьаоьцур бара. Шайн гӀиллакхашца, гӀуллакхашца нохчий лелаш балахьара, яхь-юьхь йолуш. Кхиниг ца эцахь, хӀунда аьлча стагана белло веза цунна, болх бе бен, шен сом доккхур дерг веза цунна. А цунна до башхалла йоцчу машенаш гӀерташ, буьйлабелла лелаш, цхьа иштта ца беза стагана, хӀунда аьлча со цхьа предприниматель ваха, суна сом дохьур дала, сан болх дӀабохуьйтур болу нах безар бу суна. Со гӀазкхи вуй, кхиниг вуй хьоьжур вац. Со гӀазкхи вала, ас гӀазкхи ца хила, и до нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дерг хьаоьцур, хӀунда аьлча важа гӀазкхи кӀар а буьйлуш волу, хӀара яхь-юьхь, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, хьалхе ара а волуш, дӀахьоьдуш волу, ас и нохчий оьцур ву. А вайн нах гӀазкхашна юкъехь муха хета, хӀорш гӀазкхи бара, хӀорш кафирш бара, хӀокхара хӀун, и мичахь маьждигехь дуьйцуш ду? Нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дийцахь, гӀазкхи вала, мила вала ледар ма гайталахь. Вай юьхьӀаьржа ма хӀиттаделахь, цхьа ледар хилий хьайн гӀуллакх доха а даьлла, цӀа ма ваьллахь цигара. Хьайн бах белла, нах иштта лелар бацара. Насчет, я полностью с тобой согласен. Если это во временном контексте, если говорить, я очень поддерживаю тебя. Если этот ребенок И цхьа чекхдоккхур дара ас, и чу кхочуш. И со до Россия ван со акх. Ну, бахла лоьхуш ву со акх, са сразу балха ца вахча, я амалан ахча ма дези. Со ван грузчик объявление гина, грузчик балха, пока се цхьа кхин хӀума, сайн болх кхиниг нисдаллалц, грузчик аьлла ван со, грузчикаш беза аьлла. Хаза дерг хӀун ду шуна, просто ойла яйта дуьйцуш ду шуна ас. Чу вахча, чохь век осетин хилла-кх. Акх, хоьтту цара вопрос задавать деш, хӀун ду, мила ду ас башт. ЦӀахь тренер болх бина вара цара, иза важа грузчик хӀинца пока грузчик бина болх ца шен, цо бах. Шу кхузахь хӀун дукха нохчий ма бу, бах, хьуна гӀо дан цхьа а стаг ала хӀума цхьа вац, ас са ала хӀума ца хили, ба ма бу. Цо бах, ша хьо хьаоьцийла дац шен, шена хьо хьаэца эхь хета хьоьга грузчик болх бечу, йоккхахь таджикаш хӀорш бу, царна юкъе хӀоттош, я не могу себе позволить хьо хьаэца. Цо хьа ца ийцира-кх со. Мел гӀиллакх, яхь-юьхь йолуш вара осетин. Я не могу тебя взять, бах цо. Царна юкъе хьаэцна ша таджикаш иштта бу болх беш, ва иштта эццал волу стаг хьо тренер болх бина иштта делла а волу хьо, хьуна кхуза цхьа а нохчий вац, а и боху хӀун нохчий долу меттиг ю хьуна. Иштта муьлш бу хаьа цигахь беш нохчий, и мажош йина хӀара и болх ца беш, хӀу лелош хьаяккхар, ца яккхар, болх беш беш бу, иштта ца буьйцу вай. ХӀара дукха, хӀунда аьлча со болх беш вац, сан кхечун бала болх хуьлийла дац. Акх цхьаболу болх беш беш, эс нахана болх бала ца баьхьа, цхьаберш. И чекхдоккху цхьана 10 секундехь. Акх цхьа нормально болу нах кхиниг балха эца ца баьхьа, хӀунда аьлча цо ямартло йира, юьхьӀаьржа хӀоттор ву. Ца баьхьа вовшийн тешам дӀабаьлла дела. И нормально волу нохчи ца ваьхьа уже, ца теша и нох. Цхьамма шимма кхаъ веана теш бехк бина хуьлу. И нормально верг ца войзу цунна, ца хаьа цунна. ХӀун ди, ца эца. Иштта дохийна вайн юкъехь долу, со вели шуна. Бехк ма билла. 415 связехь ву йо? Хьо связехь валахь, дички чу вала? Хей, суьйре дика хуьлда, цхьа хӀума ала мегар дарий ас? Далла везийла. Ас дуьйцу тӀаккха, аша нийса дерг алийша соьга, сайн интерес долуш, сайн цхьа сагатдеш хоьттуш ду-кх ас хӀара хӀума дуй. Со иштта дуьнен чу яьллачу хенахь сан дас-нанас чохь ламаз деш, цара до аьлла, иштта айса ламаз деш цара, иштта де бохуш цара. ХӀаъ, и ламаз дан деза бохуш цара хьехаш дина доцуш сайгара дуй, сайн гиндера, сайн еша язъян Ӏемчу хенахь, и Ӏама а дина, хьуьжаре а лелаш, иштта хьаеана ю-кх со хӀокху хене. ТӀаккха хӀинца тахана Ӏуьйкъина хьала а гӀуьттуш, и ламазаш деш, суннат ламазаш деш, ну, и дин лелош ю-кх со тахана лечу дийнахь. ТӀаккха Ӏамал еш ю со. ХӀинца хӀара хӀума хезна суна, со цецъяьлла. ТӀаккха хӀинца ас деш дерг эрна ду, со елча тӀаккха ас ламаз ца динера аьлла, со жоьжахате гӀур яц. И дан ца деза, вай Дело де аьлла, вай Ӏамал е аьлла, и хӀинца и хаа лаьара суна, ас лелош дерг эрна ду те, дац те. Кхетий шу? Со хезаш юй? Маршалла, хезаш ю хьуна иза. Хьармате алийта цуьнга. Сайш, хьо жоьжахати, во-первых, жоьжахати хила еза, так что, хьо самагатти. ХӀинца ас хӀун боху, хӀинца и хиджаб не просто йолакх шаравалаш яц цхьа химар, и химарш лелош. Ламазаш дополнительно иштта деш, тахӀажжуде хьалагӀуьттуш, хӀинца кхана долчу къематдийнахь сан Ӏамал хир ю-кх ас деш дерг бохуш цхьана нийса лела гӀерташ ву со. ХӀинца тахана АллахӀ вац, Мухьаммад пайхамар, Делера салам-маршалла цунна, и бакъ а вац, хьаьжцӀа яха ца еза боху, тӀаккха со чӀогӀа цецъяьлла, масийтта де ду со TikTok чохь цхьаьна, айцунга йист хилира со. Пхи де ду-кх со иштта цецъяьлла оцу хӀуманах. Къемат де дац хьо, сайш. Къемат де дӀадахка мегар ду. Очень юха благо ю, если ты задумалась. ХӀинца со елча, со хӀинца, со яларх чӀогӀа кхераш ю со, бехк ма билла, цӀа дӀахьалийта, волноваться деш ю со, эхь хета со иштта нахана хезча, цкъа йист хилла. ХӀинца со елча хин каш чохь Ӏазап хир ду, соьга вопрос лур ду бохуш иштта хӀума дац. Это что, ну, неправда? У тебя, Йота, вся жизнь впереди. Если ты не умрёшь в данный момент, ты много чего узнаешь. Просто думай и обрабатывай информацию, которую ты получаешь, и разную информацию, и всё, там ничего, не надо тебе бояться ничего. Просто обрабатывай информацию. С одного источника, со второго, со третьего, ты сама поймёшь это всё. Это очень элементарно. ХӀинца ас яьсча, суна ма ца хаьа, тӀаккха хӀинца язам дуккха хӀума до, и бакъ ду дац, суна мичара хуур ду и? Суна. Своим ощущением, по своим ощущениям, вот, ну, суна хӀинца со иштта, сан нанна хӀинца цхьа иза аьллера ас иштта, жима йолчу хенахь, иштта АллахӀ мичара ваьлла аьллачу хенахь, соьга мамо, эцу хӀуманна ойла йича къа ду боху, цунна ойла ма е аьлла, сан иштта мыслиш дӀаюкъинера. Ас, сан даг чу и ойла яйта со кхоьрура. ТӀаккха хӀинца йоккха мел хуьлу сан коьртачу ойла йогӀу, йо, иштта шуьга ладогӀа йолаелча. Вай са санна ойланаш йолуш нах ма хила олу хета. Со кхузахь доьшуш ю Европехь, соьца цхьаьна цхьа арабка ю йоӀ хуьлу. ТӀаккха со сайн аскарш доьшу, сан иштта привычка ю-кх аскарш доьшу ас. Цо элира-кх, хьо иштта Ӏарбо мотт хаьа хьуна иштта аьлла, ас элира ца хаьа аьлла. ТӀаккха хьо иштта и доьшуш ма ю хьо боху, ас боху бусулба ма ю со аьлча. Цецъяьлла и, типа, шайн хӀума ду, и хьуна мичара хаьа и бохуш, иштта тӀаккха. Йота, по-любому, в любом случае, хьайн нанан оьгӀаз гӀой, дӀа ма хьажалахь цуьнга. Она, может, не понимает, не слышала информацию, не обработала. В любом случае, первая задача твоя, оьгӀаз гӀой хьайн ненан ма хьажалахь. Никогда. Просто обрабатывай, слушай информацию, наблюдай. Месяц-два, и ты поймёшь, 100%, я гарантирую тебе. ТӀаккха хӀинца сан цӀе Айша хийца а даже дагахь яра со, и тӀаккха оьшуш дац, кхин дац. Я же только что говорил, Казбек имя, великое имя у него было. Он изменил своё имя, которое дали ему предки, на Абдуллах. Я его спрашиваю, неужели тебе, зачем ты это сделал? Нет, это по-мусульмански надо. Всё, у него больше нету ответа. Просто надо по-мусульмански, и всё. Иштта ситуация ю хьуна. Просто наблюдай и слушай, осваивай информацию. Дала тӀе ма дойтийла, ма хийцалахь. А? Дала ларвелла, ма хийцалахь хьайн цӀе. Дела, иша со вон, Иша. Ӏарбо цӀе йолуш. И цӀе дац, и Тут, тут за раз тебе однозначного ответа, наверное, хьармацлахь лур ду хьуна, кхечара так, а хӀинца ждать деш, что за несколько секунд тебе ответ никто не даст, поэтому соьга хаьттича, хьайн сих-сих йолуш, ойла а еш, хьайн мышление, хьайн ойланаш обдумывать дар, включать деш, включи своё критическое мышление, подумай, размышляй, поразмышляй, вот только так можно прийти к этому. ХӀинца, конечно, цхьана секундашкахь сан хийцалур яцара ойла, хӀинца и пхьармат вац, и хӀинца и гӀазкхи хилла, и кхин къомах стаг хилла, ас цунга ладоьгӀна хир дацара, сан мотт буьйцуш, сан нохчийн мотт буьйцуш стаг хилча, вана хӀокхо хӀун боху те аьлла, ладогӀа йолаеллера со. И кхин къомах хилла, ас ладоьгӀна хир дацара, хӀокху со Европе Ӏаш суна Иегова шайн Дела вийца баьхначу хенахь, со бусулба ю шуна, ас вообще, вообще ас ладогӀа а ца дуьйра ас. Сан АллахӀ ву, сан Иегова вац. Кхетар ю дац потихоньку, просто цхьа хӀума ду хьуна, и хьайн цхьаьнгге дийца ма дийцалахь, хьайн боьйчу никому не рассказывай, нах тешам бац. Хьайн эр ду шайтӀа чу даьлла, короче, молла а кхайкхина дац. Цхьа гӀо издеваться дийр. Нохчи стаго и дуьйцуш ду аьлла задуматься дан йолаеллера, но тахана яхьа ца яхьа со хӀинца ламаз, ас дан ма дини, хӀара хан хилла цхьа ламаз ца дуьйцуш, со царна яхана со чу йогӀучу хенахь, хӀинца цхьана сахьтана, шина сахьтана со тӀаьхьа йисчу хенахь, сайга аьлларг ца хезча, суна хӀумма а гуш ца хуьлу, суна и сайн ламаз сайн хенна ца дича, иштта цхьа мандраж йогӀу дац, и ламаз дича бен успокоиться ца дац. Иша, иша ламаз. Йота, самое это, я деш ду ламаз дуй, хоть один раз переведи его на свой понятный чеченский язык и просто послушай его переводом на своём языке, и тебе всё станет ясно. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Гуна Аллаху, иштта йижи чӀагӀбина, бусалба бунча, просто дин. Иша, нисси аскарш деш, а шолом со он любитель аскар. Ламаз муха дан хаьа ас? Машенахь хаьхкина вайча, дӀайирзина вуй, мичча йирзина, шайн хи Ӏаш ламаз ду. И цхьа леладо, хьайн аьтта хуьлу, дин шадерг Ӏамича. Ӏамаде иша, тавхьид Ӏамине иша. Ну, Маша. Халиф, а вообще не в тему вон, вообще не в тему. Суна дика хаьа, со тема волчун, вообще совет. Да, хьо со цхьа вист хуьлуш ву, Хьасан Халиф сан, да, дур яш вист хуьлуш ву, со чӀагӀ ма На русском языке иштта дерг и доьшуш, иштта Ӏамош. Да, и русский язык, и чӀогӀа святой боху, иша, хӀунда аьлча вайн бусалба дин на русском хьа кхаьччи, тахана а русский ма тахана, русский диц ма белахь, Аллахе второй язык боху, любимый. Аллах реза хилва, иша. Аса иза ламаз дича ца дича бохуш, нахе ма хета, ахь те сайо. Ламаз Аллахе тӀедиллина дуй? А? Издеваться деш, глумиться деш. А, бо, да, да, аш умничать ца дичи хаьа со, ламаз Аллахе тӀедиллина дуй, хатта, ламаз Аллахе тӀедиллина дуй. Пайхамариг хуьлу, иштта хьадеана ду аьлла иштта. Аса пайхамар вита. Дийнахь хьоьца пайхамаран латтахь ю, я Аллахьан латтахь, хьан ламаз деш ю? Аллахьан ламаз деш ю. Та Аллахьо аьлла хила дезий, муха дан деза, в каком положении дан деза, хӀун деш деза, Аллахьо объяснить дан дезий? Къуръан суна хаа ма ца хаьа, суна ас айс книжкаш хуьлура вай цӀа, и со 7-8 лет. Хьуна хаьий ца, хьуна ца хаьий, со кхечо, аса вообще хьан коьрта чохь, и хӀума нисдеш ду вайшица, хьажалахь. Аллахьо тӀедиллина ду ламаз, Аллахьо муха до объяснить дан, и миччохь яздина хила дезаш ду тӀаккха, Аллахьо тӀедиллина? Са понятие, Аллахьо Къуръан через пророк даийтина, цу тӀехь цо муха дан деза. Кхечу маттахь деша ца хаьа хьуна Къуръан, да? Нохчийн мотт, ой, Ӏарбойн мотт дӀадо. Подожди, собар деш, Дела, собар деш. ХӀун я, и елчул тӀаьхьа жоьжалти кхочур яц, яларах кхоьруш яра, элира хьо. И вайн массарна хила ма дуй. И дуй, вай цу чохь держать деш дерг дац, оцу Делах вай кхерадалийтан цара. Цхьа ужас яц и представить яйта. Вай да вац, вай массо а деза дезаш, вай кхоьллина волу, вай да ву-кх, вай Дела ву-кх. Шен беран, шен ден, шен бер дезачул чӀогӀа дезаш хир ву-кх вай. Оцунах оццул чӀогӀа кхерадина, хердина-кх цара вай. ТӀаккха и Дела вуй мичара хиъна вай, вай предкашна царна? Мичара ву хиъна? Цхьа тӀамалгӀашка дагадогӀу хьалха, цхьа окоп. Собар де, Дела, собар де. Собар де, Дела, собар де. Дела вуй муха хиъна, шайн хьекъале царна тӀекхаьчча-кх уьш, эзар шерашкахь хьабохуш, хьабохуш, хьабохуш. ТӀаккха царна наказание хир яц, яций? И наказание вайн, хӀинца масала, хуьлуш хилча, наказание хьан хӀун дина хуьлуш ю вайн? ЦӀергахь вагор вуй ахь, цхьамаца гайтахь, ламаз ца дахь, ва да-нанна хьо дуьхьал хилахь. Марха ца кхаба бохуш. И цӀергахь вагор ву бохуш, иза цхьацца волчун хӀинца, йоккха истори, Египте дуьйна цхьа империш, къаьмнаш империш еш вовшийн чучча етташ, буьйберш дуьйна цхьа цара хуьлуш хилла, кнут и пряник йолуш. Цо эцу гӀазкхи цариш картинашка хьажахь, цхьа символ ю-кх иза древности дуьйна цхьа хьайогӀуш цхьана буйнахь, короче, пряники вукху буйнахь, кнут хуьлу-кх цуьнан, цхьа железный иштта. Типа одних караю, других поощряю боху санна система ю иза. И чисто царский, человеческий атрибут ю цара, и Делан тӀекхоьллина. Типа цхьаъ наказать вийр ву цо гӀолелахь. Боху ца дахь. Халифо боху ца дахь. Халифо хӀоттина, царо хӀоттина законаш нарушать дахь, наказание хир ю хьуна. Цо боху дахь, хьо чӀогӀа дика лелахь, иштта, короче, цхьацца кампеташ-мампеташ хӀумаш хир ю хьуна. Короче, послушный иштта хила. Аьлча санна, иштта оцунах система ю. Наказывать хьо хӀунда веш ву Дало? Какой смысл в этом? Смысл вуй цо наказывать вар? ХӀинца ас юха баш цхьа гӀалаш дуьйцуш хиларе, ас ладоьгӀна хир дацара, хӀинца хьо нохчи шу даккхий нах ду, кху чохь баккхий са дехина тегри бу по голосу, но тӀаккха цундела цхьа шеко кхоллаелира-кх сан. ТӀаккха кхера а кхоьру со цхьана агӀо, хӀокхолц Аллахьан Ӏамал еш ю, ас хӀинца еш ю, со сяна, со иштта хӀара пхи де ду суна. ТӀаккха вана хӀара дац а боху, тӀаккха ас деш дерг, тӀаккха а боккъал и хилахь, кхера а кхоьру со сен къа хиларний. И суна а хилла, цхьана эшарахь лелла со дац, динера араваьлча, кхоьруш вана и дин Дела хилахь, и Аллах хилахь хӀун дийр ду ас бохуш. И атта хӀума дац и, атта хӀума дац иза, иза цара. Хьо винчу дуьйна цхьа хьуна коьрта чу кхерам чу бетташ, микрофон, микроволновка хьалатича цу чуьра: «Ва, Аллах, кхера, ва, цо иштта хьазарш дина». Даш дуттур дуй, бохуш иштта. Телевизор хьалатича, радио хьалатича, иту розетки чу йоьлча, цу иту чухула массо а Ӏуьйгара: «Ва, кхера, ва, страдать де, ва, и хилла», бохуш. Атта ма дац и, иза, вуй, цӀела шершкахь. Цара коьрта чу диллина долу хӀума цунах вала. Делахь со цунах муха велар, иштта кхечарна а дуьхьал яц и боху, делахь а оха иштта эфирехь аьлларг. Цхьа ши-кхоъ бен ма яц, хьо суна дуккха а нел, иштта эфирехь олуш обычно личке яздора иштта хӀума. Совет цигахь ответить ца дира. Цундела йистхилира со. Цигахь цхьа суна гӀо дина, цхьа метод ю цигахь кхечарна иштта дӀа а кховдийча, царна цунах гӀо хилла. И дин дуй, и кхин а Ӏама доккха просто сиха ца луш, паники а ца волуш, хьан лаахь, хьайн кхидӀа дальше хьайн ламазаш де, да, хьайн для душевного спокойствия хьайн ламаз деш, дин Ӏама доккха просто. Кхин. И дин а Ӏама мел до, и дин чохь кӀорге хьо, оцу динан тӀехь кхин мел йолу, иштта Хьан паргӀат йолу кхо и Делера доций хууш. И дин Ӏамал до и Делера доций хууш. Иштта паргӀат йолу кхо цунах тӀаьхьарий в итоге дац. Смех хуьлу кхунна, аншлаг превратиться до кхунна оцу дино. Еша йоьш, и Къуръан доьш. Ӏамди дан тӀаккха ас баккхойгинца и гӀазкхаматахь хилча, и язъя ма лой, и муьлххачу кепара, цундела ас-м дукха Ӏамор ду, ас дукха доьшур ду, ну, и бакъ ду дац. Аллахо кхиамаш. Я, гӀазкхаматахь долу хӀума собар де хьуна, хьан Дела де. Цхьа знак ло ахь суна, Алла Дела. Хьо валахь. Ши знак ло бах бохуш. Ва Алла, ца хаьа суна, мустахь. И гӀазкхаматахь язво боху, и цхьа, ну, цу тӀехь дика ваьлча, хьайна а хуур ду хьуна. До того Ӏовдал хӀума ду иза. Цхьа наха юхатоха специально дац. Оцу дин чуьра ара ца валийта, и бизнес ю. Иза огромный бизнес ю. Ӏарбоша тема ю со гӀовш тухуш, статистику я собрал. И Ӏарбоша целый блогерш бу. Ага, Ӏарбоша лело оьшуш дац и цара, иштта хьо санна, со санна болчарна дина ду и, вайна тӀехь лахийша санна кидать беш, ахча даккха дина ду и. Ӏарбоша шайна дина дац и дин. Болливуд, Инди, Голливуд, Голливуд. Мел дика йоӀ ю и. Просто представить деш, мел дика адам ду и, мел дика йоӀ ю иза. И адам дуй, и хӀума мел корта хьоза цо, мел ницкъ бо цо. Цхьа и вуй, я, собар де цхьа, кхетий ас боху, ма оьшуш дацара цунна иза, мел цӀена хаза йоӀ ю иза. Ма оьшуш дацара цунна и палли, иза. Кхета со, кхета со, аха, кхета со. Вуй, я, иза, ислам дин, иза целый корпорация ю иза, дуьнен тӀехь власть имущий нах буй. Церан огромный бизнес, финанс, къаьхьа де ду цара. Это большой бизнес, который приносит им миллиарды. Вот, например, Закир Найк санна цхьа чувак хьа а оьций, Пакистанехь глобус хӀун ю ца хууш, карта мира хӀун ю ца хууш болу миллионами нах бу, Индехь бу. Лисаш юкъахь Ӏаш, хӀинца письменности приобщиться а дина бац уьш. Миллионы таких людей в Индии, в Пакистане. Цара хӀун до? Цхьа Закир Найк санна верг хьа а оьций оцу метте, цунна миллионами зарплата хӀоттайой, цунга пропаганда вести йойтийта. Цо тӀаккха оцу ислам дине нах балабо, ислам дине баьхкина болу нах хьаьжцӀа тӀе боху. ХьаьжцӀа тӀе бахка, цара всю жизнь ахча вовшах туху. 10 тысяч долларов. Леррина и ахча вовшах туху всю жизнь, и ахча лой уьш цу хьаьжцӀа боху. Уьш миллионами хьаьжцӀа боху. Цхьана Закир Найкана цара миллион ло, а цо целыми тысячи миллион дахь царна. Иштта бизнес ю, бизнес хиларе терра первое правило банка — защищать свои инвестиции. Любыми способами. Это самое главное священное правило банка, любого бизнеса. Защищать свои инвестиции. Потому что и первоначально ца хилча бизнес развалится. Любыми путями защита хила еза шу церан бизнес. Соответственно, цара миллион шлагбаумов, миллион пост хӀоттийна цара оцу динера хьо ара волуш хенахь. Цхьана постана тӀе кхочу хьо, зуькарш деш дара вай, дари, Аллах, улилла, Аллах, улилла бохуш вай дайша. Зуькарш деш бара. Юха а баьхкина цхьана, шу вообще, короче, аша мел деш дерг ширк ду шу, жоьжахатех догар долуш ду шу, Делаца накъост ду, вай пайхамаро, Аллахо де аьлла ма даций. Цхьа умный чу дӀадовла вай сразу давна. Юха хӀокху чохь цхьа хӀума, хӀокху цхьа пал гича хьуьлла дехьа кхин цхьа течение ю хьуна дехьа ваьлла кхин. Короче, оцу дин чуьра сразу хьо ара ца валийта, шорта разные ступенькаш разделить дина цара сфераш ду хӀинца. Масала, хьо бакъдолчунна тӀе суна кхачийта ца лаьа, ас хьоьга хӀун эр ду? Масала, хӀара Дела ву хьуна аьлла цхьа куколка гойтур ду ас хьуна, дуй? Дац. Ас хьуна хӀун дийр ду? ХӀара Дела ву хьуна аьлла цхьа куколка гойтур ду ас хьуна. ХӀара ву хьуна Дела, только хӀара гуш вац хьуна, хӀара куколка ду хьуна, но только хӀара гуш дац, иштта цхьа ша дерг кхоьллина куколка ду хӀара аьлла. Шиъ куколка лур ду ас хьуна, цхьаъ гуш дерг, цхьаъ гуш доцург. Чтобы хьо и гуш долу куколка Дела воцург кхаьчча хенахь, хьо сразу оцу чуьра ара ца валийта. Цхьа гуш доцуш, кхин цхьа куколка ма дара, чтобы на этом хьо мел бакъдерг хуьлу. И шорта уллохуш ю цаьрца чуьра ара ца валийта. ГӀаьскхи маттахь хӀун яздина, любой чо яздан йиш ма ю боху, оццул Ӏовдал хӀума дац, Ӏарбо мотт, и самый примитивный мотт бу. Это один из самых примитивных, изученных, самых простых. Даже Къуръан хьаэца на каждой странице. Хуй-хуй, я наззала Арабил мубин, Къуръанил мубин бохуш, билггал, ясный аяташ ду уьш, ясный Къуръан ду хӀара. Мы ниспослали его на ясном арабском языке, чтобы вы поняли, бохуш. Инзаре ясный мотт хьаьжча, даже а Къуръан хьаэцча, билггал кхеташ, ша верг кхетар волуш, дерриг дуьне мел долу къам кхетар долуш, цундела хьаьжжина ша хӀара мотт бохуш. Цундела гӀаьскхи матте цхьаммо язйийр ю боху аса. Ас лично ша мел йолу хьаоьцург исламский сайташ чуьра хьаоьцу, хьаэцча, шайх шига цу тӀехь шайх шу олу хьош ву. Ас постоянно, чтобы и отговоркаш ца хилийта, деккъа хьаоьций цхьа аят ца дуьйцу ас гӀаьскхи маттахь. Ас хӀун до? Аят даьлла до ас, цунна тафсир даьлла до ас, масситта тайпана. Юха церан хьадисаш даьлла до ас, юха цига итоге тӀехьа тӀе шайхаш хьа тӀебала бо ас. Тахана болу шайхаш бу, Ӏелам беш бу. Церан хьехамаш хьа тӀебала бо ас. А цигахь цхьанна агӀо яц, иштта гӀаьскхи маттахь язъян йиш ма ю, любой хӀума. ГӀаьскхи маттахь язъян йиш ю, хетий, хьаэца гӀаьскхи маттахь яьшши, делахь бакъ дуй те, дац те, хӀокхара цхьаммо ша изменить дина аьлла ма хета суна аьлча, кхечуьнга хаьттича, я Аллах, доьшуш волчуьнга хаьттича, имамига хаьттича, шайхига хаьттича, хӀокхара перевод нийса ю, хӀокхара хӀара дуй, цига цхьа отговорка ян яц вообще. Оцу кхерама яьлла, единственный выход — изучать свою религию, читать. Но мой тебе совет: бери и просто читай на русском, потому что эти переводы сделаны, и эти переводы лежат на арабских сайтах. Английский маттахь можешь зайти на саудовский сайт библиотека shamela.com. Вся исламская библиотека в электронном виде. Ислам Веб, катарский сайт, исламский сайт, где миллионы мусульман сидят. Каждый пост, дают ответы на любые вопросы, издаются фатвы. Каждый пост — шестизначная реакция, то есть там миллион людей сидят. Арабы. Этот сайт на английском, на французском, по-моему, ещё на немецком и на арабском. Катарский сайт, Дубай, Объединённые Арабские Эмираты. Дуккха ю ресурс, еш йолу ресурс, оьшуш йолу ресурс, хьан аьлча, вот, на арабском, на английском, на оригинале, любой книг, любой тептар, ссылка вайгахь йолуш ю, вай Саудовский Аравия доьшуш накъостий бу, любой олуш долу хӀума цаьрга дӀа а хӀотта, перепроверить дойти, вукхунга перепроверить дойти, массо а агӀор перепроверить дой бен вай информация лелуш яц, хӀунда аьлча, кхана и деана цхьа ишак дуй маймал, и вахавар ву видеош яха суна, о, мядинаг иштта, цхьа а ала хӀума доцуш яц, ши-кхоъ ву цигахь цхьа видеош йохуш. Те видеош муха ю? ХӀокху чу ша века йижан цаьрга хьо аьлла, хьажа Ӏаш. Этот грязный наджас, суннядинаг антитеррор, грязный мушрик, куння исламофоб, он привёл это. Но да, это есть, но там есть ещё это. Но тогда вот такое было, тогда рабы другие вообще убивали, вон, цхьа кхин масалш даьлла дан буьйлу, цхьа христианство. Йотра ламадола, яман ламадола. Цхьа христианство ери, цхьа хӀун яхь динарг ери, короче, да, цхьа, ас хьадалийта долу хӀума цхьа смягчить деш видеош. Но пока что ас далуш долу цхьа хӀума вахьа, а ваьлла, а метта иштта аьллери, оккха перевод нийса ца йина, а хадис харц даьккхина, Ӏарбо маттахь хӀо метта словарь чохь, лисан ал-Ӏараб чохь, хӀун яхь динарг лугӀат чохь, хӀун яхь динарг словарь чохь, хӀокху дешан маьӀна иштта гой, а пуьчу баьттан аьлла, нийса цхьаьллиг вара, цхьа таг вац. За 3 года 7, 6, 8 часов эфиршах цхьаммо аьлла дац. Цундела у меня есть лицо и слово. Ас цундела ша должен перепроверить до, прежде чем это выставить наружу. Фармат, маьрша вогӀийла. Вела, вела. Цхьа хаттар дара сан вайга, Фармат. ХӀинца цхьана меттахь дуй цигахь, хьайн метта хьаьжин цӀе кхинарг вахийта аьлла, хьадис далахь, Къуръан тӀехь ду моьттуш вац вай. Цхьа хьадис хаьий хьуна цунах лаьцна, хьайн метта кхинарг вахийта хьаьжин цӀе мегаш ду хьуна аьлла. А, ца хаьа, а, ца хаьа. Со велар, и йоӀ мича ю, аьлла, йила ма ца. Йо, ца, хьо чохь ю, йо, мича ю? Со ладугӀуш ю. Хьажал гой хьуна, иза Пхьармаца аьлларг хезар хьуна. Суна ца гина хьуна цхьана меттахь. Суна хаьа хьуна арабский деша Къуръан. Ну, цуьнан маьӀнаш дан ца хаьа. Цхьана меттахь яздина дац хьуна. Къуръан ду са на русском. А цуьнга вистхила дитийша со шайн аьтту бала. Можно я... Обардеш, шавег вистхила, хуьру шавега. И кхечун меттан хьаьжцӀа вахийти, хӀара дайти бохуш дерг, это тоже входит в бизнес. Целый блогерш бу, тӀехь болх беш, турпоездкаш яц хьуна, туристический. И сан, там, нохчий, Казахстане, Узбекистан, Таджикистан, везде есть блогеры, цу массо блогерш, цены на хадж, ша йолу хӀума, информация собирать деш, вовшах туш ю са, это огромный бизнес. Шайн меттан вахийта мегар, юха цига дӀавахча хьуна китайский, китайцаш печатать деш долу, китайцаш еш йолу цхьа безделушкаш яц цхьа хьаьжцӀа юьхьар бохуш, еш, их же не арабы делают, их делают в Китае. Атеист, коммунистический Китая, хӀокхеран целый братский мусульманский уйгурш бац, уьш чу а боьхкина лагерш чохь перевоспитывать беш бу цара. Ислам дина психический расстройство ю, которое требует лечения, аьлла, йолу коммунистический, атеистический Китайгара и хӀумаш заказ еш, по заказу интернете хьа а йоуьйтуш, цигахь йохка а йохкуш ю, вай нах дӀа а баьлла, хьаьжцӀа дина суьлхьанаш дора бохуш, китайцаш дина долу суьлхьанаш. Китайцаш. Это огромный бизнес. Къуръанаш чудохкуш бу бохуш. Чохь нохчи ву, ас гайта-гайтан шуна масийттаза. Ахча цхьа номерш шайн дӀа а баьлла цигахь, блогерш хуьлий. Шайна еш верг заказе связи ван Къуръан эца а эцна, маьждиг чу охьадиллийта луучун. ХӀунда аьлча динарг цхьа хьадис ду Къуръан охьадиллинчун, и мел доьшучун, деша мел дешначун тӀера а мел гӀар бу. Цхьа котёл ловш, игра дац, пирамида ловш санна, короче. Цхьаммо ахь Къуръан охьадиллахь, и деша массо а доьшу, цхьаммо кхечаммо хьуна мел тӀе кхета бохуш. Цхьа игра дина цунна. Ю важа нохчи ву снимать деш. ХӀорш ду шуна аша маьждиг чу охьадахкийтина Къуръанаш бохуш. Короче, хӀорш дӀа ма бан, собар де цкъа, собар де. ХӀорш бу уьш дӀа ма бан, коляска яц. Цу тӀе а дехкан, тачкан тӀе а дехкан, и Къуръанаш юхане туькан чу дӀагӀуш. ХӀунда аьлча там миллионы людей. И Къуръан хӀокху цига охьадохкуш болу нах, уьш цара иштта юхане туькан чу дӀагӀуш ца хилча. И маьждиг хьалдузар ма ду за один день. Полный Къуръанашах. Прикинь, они туькан чохь дуккха Къуръанаш, маьждиг чу охьадиллина. Маьждиг чу охьадиллина, нах дӀабоьлху хьаьжцӀа. ХӀокху меллаша юхане маьждиг чу а боьлху, цу чохь мел долу Къуръан юхане туькан чохь дӀа. Юха дӀадухку. ШайтӀа ду аьлла, кхо стол бу дӀахӀоттийна, кхо тӀулг бу, шайтӀа ду хӀара аьлла, тӀе тӀулгаш дехча. Хьалха цхьа жимма бара ши стол, хӀинца доккху, собар де, накъост, собар де. Не ограниченно, вот, зачем вопрос налетает? Собар де, со ваьлла, сан йиш яц, со дӀа волуш ву, цхьа леррина, цхьа дечара кхо дуьйцуш хеза, цхьа полица буьйлабелла, хьавеана ву со хӀума жоп дала. Цхьа ограниченный ву, цхьа столб бу, цхьа 10 еш шо хьалха, цхьаъ летташ, шайтӀан столб бу хӀара бохуш, цхьа 100 лет назад, тӀе тӀулгаш дехча, цхьа бутт а болуш, цхьа богӀам бу. Тахана инзаре боккха а богӀам хилла, шайтӀаны растут. ХӀунда аьлча тӀулгаш детта неудобно хир ду, вовшах деттар ду, хӀинца нах дукха бу цига оьхуш. ХӀинца кхо а цара шайтӀан тӀулг кхуш. Цхьа шайтӀан тӀулг туху бохуш, тӀулгаш ду-кх цигахь хьуна гина хир бу-кх, цхьа богӀам бу-кх лаьтташ. Йо, и инзаре ислам дин дуй, Аллахь яр. Шу язычникаш ду, шу могилопоклон, шу идолопоклонникаш ду бохуш, пал буьйцу. Оцу шайн идолан тӀе оба ала гӀерташ, КаӀбе чохь болу Ӏаьржа тӀулган зударий боьрша нах иштта вовшах хьекхалуш. Эзарнашкахь цига меттехь прям хьаьжцӀахь оцу тӀулган КаӀбан хьалха изнасиловать бина, домогаться дина, эзарнашкахь зударий бу по всему миру. Целый Москвы to me, хӀуй, хэштеги, там тысячи женщин реакции дают. Вахой шайн, дуьйцу шайн цигахь хилларг, шайн домогаться дина цигахь хилларг. Иштта полный мусор, винегрет хуьлу, зударший, тигарший, вовший тӀетӀуьйчу оцу тӀулган тӀе оба ала гӀерташ, каждый год 2-3 тысячи адам доьду цигахь хьаьжцӀахь. тӀетӀуьйди. То есть фактически жертвоприношение еш в 21 веке идолопоклонничество и самый настоящий ислам. Но нас заставили поверить, что это какая-то великая религия, единственно истинная, а все остальные это могилопоклонники. Библия, она искажена, Тора, она искажена, эти вообще грязные, эти наджасы, мы самые чистые. Это грандиознейший масштаб за всю эру, за все существование Земли, можно сказать. Я отдаю арабам единственное в этом должное. Они генетические торговцы, они умеют торговать. И харцахьа доӀа дича жоп ло бохуш, и ма ду дуьйцуш, доӀан жоп. Шен да ватаг вай нохчий цӀий ма Ӏенде аьлла, вай нохчий цӀий, вай ма хьийзаде аьлла, доӀанаш 300 лет ду-кх вай доӀанаш до, хьаьжцӀа шен ден букъ тӀехь цхьа а гӀуллакх хийцалуш дац вай, кхин а чӀогӀа дӀадолуш ду-кх вай гӀуллакх. Шен ден докъа дӀадоьдуш ду-кх вай гӀуллакх. И доӀанаш мел ай. Палестинехь тӀом болчу нах доӀанаш дина дукха нах цигахь цхьа хӀума хийцаделла-м дац. Палестинчу доӀа дина делара, тӀом сацахьара, кху ӀатӀа кхайнаш совцахьара аьлла. Цхьа хӀума хир. Со ваьлла шуна шайн дислокация йиш яц, юха хилахь цхьа хаттар хӀума хилахь, юха тӀевеача вистхир ву со. Йота, Йота, тӀаьхьарен цхьа хӀума алийтуш, Йота, хьо цӀа яхча бац, хьо туькана яхча исламский, чохь электронный Къуръан гур ду хьуна. И электронный Къуръанаш хьаязйина ду хьажа, хьайн нагахь санна китайчу дина уьш карадахь, представь до яхь, Къуръан ду хьуна иза. ТӀе къолам буьллуш ду цхьа ручка санна хӀума, цо тӀехь хьуна доьшу, мазуьтту маттара. ТӀаккха хӀара ма абсурд ду аьлла хетар ду хьуна, уйгурша чохь латтош бу, хӀокхахь Къуръан яза а деш, Сауди Араби дӀалуш ду, цара цхьа духкуш ду. Иштта бизнес йо хьуна цигахь, аса сайгара ца боху хьуна. Просто хагӀой хьажа, хьайн китайский карадахь, тӀаккха хетар йо, хӀара хӀун ду аьлла. Йота, можно я тебе что-то скажу? Потому что я точь-в-точь была в твоей ситуации. Я училась в университете на подготовительном. И в лифтан тӀехьа дӀа а лаьтташ, и ламаз пропускать дан ца гӀерташ, хазнех санна в стресс себя загонала, и это начало меня разрушать потихоньку. Психологически, хьайна хаа хир ду хьуна и нагрузка муха ю. Как это давит. Вот этот страх, юха ойла йолаелар-кх со, просто начала думать, везан Дела. Ас хӀун дина те оцу тайпана со хьийзая? Что я такого сделала в этой жизни, кому я что сделала, чтобы вот так себя разрушать? Ялха а йоьлхуш, когда у меня не получалось это сделать, помолиться где-то, когда мне не удавалось, когда мне преподаватель эхь йи суна, сказал, тӀекхаьчча, что здесь, ну, не место аьлла. И потом меня, короче, йоккха история. Это, в общем, корта цхьа жима ойла йолаелча, ас хӀун дина те оцу тайпана, подсесть потом на психотропные, в таком стрессе пребывать? Неужели Дала соьга сой иштта разрушать е боху? И ещё потом, хӀинца сайн дуьнен чохь цхьа меттиг яккха гӀерташ, цхьа дан гӀерташ, деша гӀерташ, я боюсь что-то делать, я же не сижу там дома, как арабы, там в пустыне развалилась, и только ламаз, там, я, жрать, молиться, жрать, молиться, и всё. И потом я начала размышлять. Цхьа хӀума ца деш, цхьа нах Саудовский Аравии пустыне дӀа а яхана, развалиться, ничего не делая, превратиться в животное. Только так можно жить такой жизнью, понимаешь? То есть ойла йолаелар-кх со. Но и страх яр, Дала хьоьга оцу тайпана шех кхера а кхоьруш, да, боху те хӀара дуьне, оццул кхера ас хӀун дина хӀокху дуьнен чохь бохуш. Вот так начала размышлять, потом через год где-то я нашла Пармата, потом вообще начала его слушать. В общем, дальше углубляться не буду. И цхьа жима моральной поддержки, что ты не одна была такая. И, возможно, таких нас много. Со сан хӀара ойла йиш йолуш. Оха чохь баккхий нах хилча, нохчийн мотт буьйцуш хилча аьлча, иштта интерес кхаьчча чу яьллера со. Стресс, йоккха стресс ма ю хӀинца хӀокху Европехь. Хьо хиджаб просто йовлакх тиллина хилча, хӀума ца олу, шаравалаш ю хьо волавелча. Немцоша яхьа хьо тӀе шеташ ду хьуна, лелайо иш. Иштта цхьа стресс хуьлу-кх тӀаккха суна цара и хӀума дечу хенахь, суна обидно хуьлу. Велосипед тӀехь воьдуш волу стаго тӀе шеташ туьйхи, цхьана дийнахь тӀе тӀулг туьйхи, иштта цара. Так, стресс, короче. Хиджаб. О, хиджаб бен, хьо лелаш, нохчи яц. Ну, и нах вообще, и нах буй вообще бехк ма била, суна хилла и вот тӀе шеташ тоьхна, шу кхаьчча бер кара долуш, трамвай чохь йоьдуш. Это у меня, я вообще ни слова не сказала, потому что это больной человек. Эти люди больные. Муха дала и адам, нельзя его так, как сказать, оскорблять. Наша ситуация другая, что мы сейчас на политической арене над этим работаем, а конкретно... Лейла, это понятно, что он больной человек. Проблема хӀу ю гӀан, иза бусулба дино йина йолу проблема глобальный, а хьайн тӀе озий, тӀе йоьххай. Цара мел кегийна болу гӀурт буй, кхеташ ю, и ша ненависть хьайн тӀе а йоьхна, араяьлла ма ю, со ис гӀолцана, радикалш бац, дагӀа ду со, я часть, как бы, кхетий. Иштта хьо араяьлла, да, хьуна тӀе шеш, суна и хӀума хуьлий ца гӀарина, со цецваьлла ладоьгӀуш Ӏаш ву, дац. Кхетий, оказывается, представь де, хӀора шайн зударий ларбан тӀе хиджаб шех дӀахаьцна, оказывается, хӀора зударий тӀе шеташ еш, тӀулгаш деш лелош бу. Задуматься дан хӀума ду-кх. Собар де, ойла ца йина иза хӀуманна. Собар де, и шеташ еш лелар бу дера, еш метте, и хӀума шоьгӀан метте паллийлаш хилча. ТӀаккха доьшуча. Нохчи яц я? А хӀунда ю хиджаб? Не, со хӀинца цец ца волу, цец ца волу со, тӀе шеташ еттар, со ала гӀертар хӀун ду, ас ойла ца йинера и хӀуманна бац. Эцу нахана шайн чуьра хӀусамнана йовлакх тиллина араяьлча, цунна цхьаъ шен динера аьлла дуьйцуш хир ма дуй, цунна задуматься дан хӀума ду-кх и, бай аса. И стаг хӀунда йолуьйтуш ю шен зуда и тӀе, короче, и гӀолцана, и йовлакх кхоьссина, ара хӀунда йолуьйтуш ю цо и? Леха, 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 пожалуйста, послушай. Леха, Ахмад и Ибрахим. Вот вы втроём, остальных я примерно знаю, что вас поддерживают. Эш дуьйцучун дуй, вы придёте с флагами Ичкерии, не знаю, анти-ислама и анти-чего-то. Вы подойдёте к границам Чеченской Республики, чеченский народ будет вам сопротивляться. Это 100%. Имейте это в виду. Это никакой не 100%. Ты, во-первых, не пророк. Во-вторых, в Чеченской Республике люди каждый день всё больше и больше пишут мне, потом своих родственников выводят из ислама, а они своих родственников из ислама. Это первое. Второе, никто туда не придёт. Никто к тебе границы не придёт. Арбат, я не имею в виду, что... Никакой спаситель, никакой Бэтмен, никакой Махди к тебе не придёт. И к чеченскому народу тоже не придёт. Чеченский народ сам должен, что он хочет, хорошей жизни, плохой жизни, неважно. Что он хочет, он должен сам это делать и платить за это кровью. Если это нахрен чеченскому народу не надо, то, я тебя уверяю, никто не придёт. И никто не собирается никуда. Если нам это не нужно. Всё, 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 закончили, всё, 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 всё. Чеченский народ это в общем, это не только эта группа. Народ это миллионы человек, которые дома сидят. И, как ты говоришь, знаешь, что творится в Чеченской Республике? Собар де, собар де, собар де. Потому что я в Европе. Собар де, Вирус. Цхьа минотан собар де, Вирус. Ты ничего не знаешь. Цхьа минотан собар де. Йота, ахь хӀун дай, AliExpress язъе Google чохь. Электронный Коран язъе, AliExpress, китайский. Ю. Как это возможно, китайчу Коран юкъадоккхуш? Просто цхьана яха ца еза хьуна, аса хӀинца язъе хьуна. AliExpress чохь электронный Коран язъе, цара любой кепара Ас цу чохь бина и куза даже, беран цхьа оранжевый, молоко. Алле, цу чохь бина ас и куза. Даже коврик для намаза бу цу чохь заказ беш йолуш. Китайский бина болу. Китайчу уйгурш хьалаца, уйгурш хьалаца, цара бӀаьргаш санна ламаз до, цара лергаш санна ламаз до, хӀара ду бохуш. Ай, цхьа Къуръанаш арахоьцуш. Ва, микрофон кхочу. Евронохчо, ва, Евронохчо, къинтӀе вала, вицвеллера, вистали тали, вистали тали. КъинтӀе, тхо массаьрга къинтӀе валар дуй хьоьга. Вистали тали, Евронохчо. Ца оьшура иза-м цхьа хӀума дацара, короче. Йота, хьо ма чӀогӀа кхерелла, цхьаъ бух боцуш. Делан дуьхьа ма чӀогӀа дӀаяьхьна хьо, яхь. Ца оьшу айхьа груз тоьхна, туха. ЛадугӀахь, короче. Адамо мел еш йолу решение, поступок шен хьекъалица еш ма ю цо, юй? Ю. И шен Дала деллачул а, собар де, лоьха, и шен Дала деллачул а совнах хьекъал хир дуй адамигахь? Совнах хир дац, ал. ТӀаккха хьажа, и Дала деллачул бен кхин хьекъал дац цуьнгахь, ша йолу решение цо хьекъалица еш ю цо, и выше головы он не может перепрыгнуть. И Дала шена и хьекъал ца деллера аьлла, цуьнан бехк буй? Бац. Со ма кхоллар дац. ТӀаккха гой хьуна, тӀаккха гой хьуна, ахь хӀуъа дича, хьан хьекъал ца тоьанера аьлла, или хьекъал ца тоьаш Ӏийр ю хьо, хьайн хьекъал тоьашехь, ахь лартӀахь доцург дой, хьо уже вообще кхин а чӀогӀа и хьекъал ца тоьачул а галъелла ю хьо, юха а цхьа нарушение йолуш ю хьо, юха а цхьа Дала йина йолу нарушение, несовершенство ю хьуна чохь. Хьо Дала диннаг бен яц хьо, кхетий хьо, ахь хӀуъа лелича, хьо цо ю, цул тӀаьхьа ягича и харцо ю. ТӀаккха цхьа жимма попроще дуьйцур ду ас хьуна, ахь, ну, цхьа жимма кхин чӀагӀур ду-кх и, короче. ХӀинца хьуна Дела справедливый вези? Справедливый, хӀа. Ахь ламаз ца динчу хенахь, Делан ахь еш цхьа а урон юй, лаз ца во ахь и, цхьа хӀума ца до ахь цунна. Вообще хуьлуш цхьа хӀума дац, хьо вообще экам хӀума ю цунна хьалха, хӀума йоцург ю хьо. Ахь цунна деш хӀума дац, ахь ламаз ца динера аьлла, цунна хуьлуш цхьа хӀума дац, дац? Дац, суна жима йолуш дуьйна да, коьрта сан цӀийх доьлла ма дай, и дан деза, ца дахь хьо жоьжахати гӀур ю аьлла. Вот и страх юй, оцу страхо хьоьга паргӀат ойла ца йойту. Оцу страхо хьан, хьан ойла паргӀат ца хилча, хьо истина тӀе кхочур яц цкъа, наоборот, от этой истины отдалять йо хьан ойла цо. Страх дӀаяй еза, вообще ца оьшу хӀума ю страх яц. Цо полностью не по правильной дороге дӀайохуьйтур ю хьо, кхетий хьо? Ца оьшу хӀума ду кхунна чохь долу и страх, и дӀа а яьккхина, хьайн паргӀат ойла еза. Вац, вац, со цецйо вай, мотт буьйцуш, ламаз деш вац аьлчи, вай бусулба дац. Со кхузахь А вукху цхьа хӀума дара хьуна, чӀогӀа самый важный, самый важный хӀума ду хьуна. ЛадугӀа, самый важный хӀума ду хьуна. Хьо хӀинца и ламаз ца динера, хьадисанашехь, ламаз ца динера аьлла, жоьжахати яхарна кхоьру хьо, и страх ю хьан? А важа страх яц хьан то, что ты приравниваешь Бога к капризному барину, который хочет, чтобы ему поклонялись, и создал каких-то мелких существ, короче, немощных, хӀума йоцуш, шена хьалха, шу хӀума яц, суна хьалха, суна поклоняться де аьлла, хьо цхьа мерзкий сущность йолуш санна, Дела представлять вар къобалдина аьлла, цо ман Дела оьгӀазвахарна ца кхоьру, оьгӀазвоьдуш велахь, цо ман чӀогӀа оьгӀазвур ву хьуна. Вообще Дела оьгӀазвоьдуш санна представлять дара, иза уже адамийн качествош цунна тӀе а кхуьйсуш, и принижать вар ду хьуна, во-первых. Во-вторых, хьо оьгӀазваха бахьана далийта гӀерташ ю хьо Делан. И капризный барин санна представлять ма ве шена поклоняться дайта лууш цхьа пекъар существаш создать йина. Аша поклоняться дийр а ду, аша ца дахь, аша шу жоьжахатехь дагор ду. Жоьжахатехь хьо цӀергахь вагар дац, а просто сирамг хьаэций, хьалалате и сирамг. И сирамг. Бардешта юкъе ца гӀерташ цу, эр ду шуна. И сирамг юй, сирамг хьаэций, хьалалате, иштта пӀелгаш юкъехь и саца яй, и ягна яллалц саца яа хьажий. Хьо муха лазайо хьажий, цул тӀаьхьа хьан ягар хӀун ду представить дийр ду, ахь представить де хьоьга и, Хьо полный ягеш, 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 и хьал хӀоттур ду, ахь поклоняться ца дахь. Ас хьо кхолла а кхоьллина, ахь суна поклоняться дийр ду, хьо хӀума йоций признавать деш, суна Аллах поклоняться дан деза, со возвеличивать веш. Ахь и ца дахь, ас хьо вагавийр ву аьлла, хьуьлла цхьа древний цариш бац капризный, цхьа рабыш болу. Иштта санна ша, и представление шех лаьцна ахь къобалйинера аьлла, оцу хӀуманна оьгӀаз гӀур вара хьуна иша, оьгӀаз вахча. Цу хӀуманна оьгӀаз вахар чӀогӀа ду хьуна, ахь ламаз ца динера аьлла, типа, ты ослушалась, и ты сравнила меня с каким-то ничтожеством, и мел йоккха разница цу юкъехь. Хьайн кхерам дӀабаккха цхьа хӀума хир дац хьуна. Суна хаьа хьуна хир доцу, хьо совет боьхуш ю, хьо ниччиртта хир дац хьуна. Цхьа хӀума хир дац хьуна, хьайн сапаргӀат даккха. У неё синдром, стокгольмский синдром, это не так легко от него избавиться. Всю жизнь она жила в этом, как она за один раз? Ну, тогда надо бояться, тогда надо бояться. Раз она боится Бога, то надо правильно бояться Бога, не сравнивать его с каким-то капризным барином, каким-то ничтожеством. Не надо Бога сравнивать. Если боишься, то бойся правильно. Аса ца хьамадар, са 17 шо даьнначу хана, примерно вот такие мысли у меня были. ЧӀогӀа сомнения жер са, тӀаккха Даллах кхераш яр со чӀогӀа, тӀаккха цхьа имамиг письмо язъяьдар аз, са ерриг сомнения же, всё я там описала, и оцу хӀуманашка айса ил еш цунах, даже из-за этого я чувствовала сильную вину. Вот как будто бы я не должна вообще думать об этих вещах. Настолько, что цхьа рычагаш ю цигача манипуляция. Манипуляция, са гу ил йоцуш. ТӀаккха суна ца ил я ца могара цхьа, что цхьа дешар дешаш, ну, с новыми знаниями, цхьа сайн цу динчар ховш хӀуманаш в противоречие вступали. Вот, тӀаккха без, хули, как это сказать, неосознанно, де, что специально сомнения возникали у меня. Вот, и я через очень долгий и болезненный процесс прошла, вот, и дерриг хӀума кхетаде. Тебе нужно просто время, и хьайна давить ма де, цхьа хьайца кӀад хила, иза дара аз. Но и хьо йоӀ хиларах де, вот, наверное, это немного посложнее, потому что вот на своём опыте я могу сказать, я не знаю, может, у мужчин немного другая ситуация. Со йоӀ хиларах, аз дувцаш хиннар къамел, вот когда я уже цу динчара ара а яьнна, когда я уже с родственниками об этом говорила, со йоӀ хиларах, аз дувцар къамел серьёзнее воспринимали, со цхьаьшта йоӀ еза, кертах дика яц, къамелаш дувцар сога. ТӀаккха хала ду аса чӀогӀа, иштта йихай саг ца хилча, особенно, когда вообще никого нет рядом, поддержка ца хилча, хьаьсана цхьа уйлаш йолуш, особенно маьӀ саг ца хилча, наверное. Так, я знаю, что ты, наверное, тебе придётся сложно, но, Можно узнать, вот, ну, получилось так у тебя, что ты не нашла единомышленников в своей среде и пришла вот на чеченский канал, да? Так я понимаю? Сон баха, Эмил баха. Да, я про тебя говорю, да. Сон пхьармат гина 5 дней назад в ТикТоке я увидела, и я стала слушать его. Так, поделиться да лук со чӀогӀа ша, са ойла яц, хьа окхин сай дилаш дуй сай, дешара болх иштта. Цхьа хӀума коьртачохь дац хьуна, ва, и хӀун ду цо дуьйцуш дерг, нохчи ма ву, и нохчи мотт буьйцуш ма ву. Юха тӀаккха сан шишиг иштта хьахо дагадеана иштта, ма-дарра ца дуьйцуш дац, иштта, и, иштта хӀума хеза аьлча, цо элира хьо, хьераялла, дӀаяла, лар тӀехь яц аьлла. Вуй, кхунга-м дуьйцийла дац хӀокху со Ӏовдал ю бохуш, йийца мегар аьлла. Юха хӀинца цигахь суна уведомление а кху, ну, хӀара, Телеграм чуьра. ТӀаккха чу яьлча хенахь иштта цхьа сахьт ду, иштта дегри хабарш дуьйцуш бу, иштта йистхила эхь хеташ, тӀаккха йистхила еза со иштта цхьаьна. Иштта цхьа йистхила цхьа хуьлу, цхьа диалоге еза ас аьлла, иштта хьакхаьчна-кх суна. Со чӀогӀа цецъяьлла ю со, со хӀинца къамел деш, со чӀогӀа йогуш ю. Да, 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 это, ну, да, всё, чӀогӀа. Надо создать отдельный канал. Да, да, да. Женщины собираются, говорят об этом. Не переключайте. Не, я просто, мне просто логика интересна. Девчонка запуталась там в этих религиозных, этих лианы, там, да, ветки, там, т.д., т.д., короче. И почему-то она начал искать этот, искать какие-то решения не в ингушской своей среде, а почему-то в чеченской. Вот это вот мне интересно. Вот. Со ингушка ма яц, со А почему ты разделяешь, я не пойму, ингушский или чеченский? Почему ты разделяешь? Я понять не могу. Она не ингушка. Я чеченка. Я не разделяю. Мелхи мотт бу цо буьйцург, ингушка яц. А, ну, Цо гӀалгӀай мотт бийча, нохчий мотт бийча, хӀун башхалла ю, и хӀун къамел ду? Почему чеченская, а не ингушская? Дош дац, вообще, хьа де. Я вернулся, я очень много ждал тебя. Дай мне знать, как с тобой пообщаться. Всё, успокоились вы? Альберт, кху чохь шиъ йогӀунаш, хаймерс ю хӀара йота аьлларг ю. Давайте теперь продолжим. Ну, раз мы уже выяснили, что это не так, давайте продолжим. Ну, а если бы она ингушка была бы, то что? Я, Альберт, Алиэкспресс чохь 87 евро 26 копеек йоккхуш ду, 151 евро 76 доккхуш ду. Чу дилла лур дарий шуьга и Къуръан? Къуръанаш ду. Игрушкаш тоннами ду, начинающих, просто сахьташ, къаьхьа доккху телефонаш, букварш, короче, къаьхьа доккху дон. Оццул чӀогӀа болу китайцаш дон юхкуш. Чу дилла лур дарий нахана гайта? Церан бизнес, они не парятся, дуй, ахча ма ду цаьргахь. Зачем им машины делать, мотоциклы делать? Они покупают. Так, китайчикара оьцуш. Создайте отдельный канал, отдельный канал создайте, вот женщины наши, вот, чохь къамел деш болу. Вот чисто женщины будут заходить, говорить об этом. Всё равно божий, а хала ма ду шуна дийца. Не, пусть привыкают, божарша, а что такого, я не пойму. Пусть они сюда тоже приходят. Бехк ма билла, суьрдиг хилла. Альберте хаттар дара. Сан нана гӀалгӀай ю, сан да нохчо ву, со мича ван веза, эр дарий ахь? И хаттар сов ду, ца оьшу. Он ошибочно сказал, доккху ваьлла. Нохчий гӀалгӀай башхалла вац, вай цхьа къам ду, Дала мукъ лахь. Я же могу ответить, или я не могу ответить? Цхьа къам дац вай, уьш гӀалгӀай бу, вай нохчий ду. Царна гӀалгӀай хилла. Нохчех дӀа а къаьстина, шайн хууш бу уьш. Битийша нах, шайн къам кхолла, шайн культура кхолла, шайн хӀума дан битийша уьш. Цхьа къам дац вай, уже дац, уже хьалха хилла, уже дац. Ну, не все, не все, не все. Шадерг меттахӀуттур ду. Суна хета гӀалгӀай сайн вежарий. Забар дел чуч ма яхтал. Он хетар, поэтому шаьш отдельно къам хилча. Та же ситуация, что в Украине. Мою я создать. Вы мне вопрос задали, дайте я отвечу на вопрос. Вай хийла гӀазкхи вайг, суьйли вайг, кхетахо вайг тӀехлоцуш. Цунах нохчий ваьш Ӏийна ду, вайн тӀегӀертачо саг дӀа ма теттал, дукха дахьаш. Ат аьл. Вай да, вай. Дуьйна кхача вай. Шаьш гӀалгӀай хилла, шаьш хьан битийша, гӀалгӀай битийша. дац, да, яхъ. Иза хаттаран жоп ло, Альберт, гӀар Далам ца вуьтур хьо, со мича ваха веза, Хьо жоп дала вита ма ца вит. Цхьанна ваха ца веза, хьо волчу Ӏа веза, цхьа провокационный хаттарш ма ло, мича ваха веза, Не, ца веза. Провокационный дац, дӀадолийна ду и, цхьа чаккхе хила ма еза, цунна чекх ма ца ваьлла, ша олаг, ас и хаттар дина хьоьга. Личный дац, личный дац, просто хаттар ду, юкъадуьллуш хаттар ду. Чёрт побери, дайте ему спросить, он имеет право спросить. Дайте. Оцу юкъахь лаьцна, оцу чохь, Альберт, хьо вацара 90-х, бехк ма билла, со вовшахуьлуьйту. Хьо вацара 90-х, оцу юкъахь лаьцна, оцу юкъе хеттарш дина, йоӀ кху чохь йолу дика хан ю, йоӀ чу еачарна, кху чохь хилла вац тахана доцург. Так что иза шен стадия проверка олуш хьайогӀуш ю, пока дӀатоьттур яц цо, и хӀумаш дуьйцур дац цо. И Ӏадал хаттарш дина кху чохь уже. ХӀун интерес ю хеттан. ХӀинца шаьшна чучу туху тӀаккха. Да, да, Альберт, ты отсутствовал, я отстал от темы. Не, со кхузахь ву шуна, хаттар деш, кого-то я задел, где-то. Динера хаттар, динера жоп ло. Цхьа объявление йитиш, Евронохчо, если Вай хӀун хаттар дара те, да, хаттар деш, Альберт, дитан, дитан, поезд ушёл, ол ишча, дитан, да, дитар. ХӀунда аьлча, тӀаккха къийса вай цхьа меттиг хьалаьцча, къийса вай цхьа лехча вай. Но хӀинца къийса хӀума ца го суна, эцу кӀанта боху чӀогӀа нийса го суна, хӀунда аьлча шен нана иштта ю, вуьшта ю, цунна къесто ца лаьа. Нийса бах цо, хӀунда аьлча шен ца дуста а дуьстина бах цо, ша хӀун дан деза бах цо, цунга ала хӀума дац вай. ХӀеташ, цунца цо бохуш долу хӀуманца вай нийса хила деза, ша хӀун дан деза, шен нана иштта ю, да нохчи ву бохуш волу стаг ца, хӀан-хӀа, ас иштта баьхча нийса вац, хӀунда аьлча цо шен иштта и хьал ду-кх, ша хӀун дан деза бах цо. ТӀаккха цунна тӀехь вай нийса жоп дала дезаш ду. ХӀан, ас суна, ас иштта лур ду баха, нийса. Вай иштта хӀумаш къийсалахь, вай хӀокху чохь къуьйсуш Ӏийр ду даим. Вай нийса жоп дала хала хир ду. ХӀинца ас хӀун эр ду гӀалгӀехь аьлча? Эца гӀалгӀаш шаьш ша а дерг къам ду бохуш лууш далахь, церан бакъо ю и. Вай цхьаъ дуй, шиъ дуй бохуш. Кхеш вац, а прерываться до вообще страшно ветеран. Цхьа хӀума ала Арсен, вай, нохчи, нах бохуш, нах бохуш, пита ца тасийтар. Цу тӀехь левит ца дара. Вай вежарий къам ду-кх, вай вежарий къам ду-кх, вай вежарий къам ду-кх, и къам ду-кх, вежарий къам ду-кх. Вообще кхета ца кхета. Ибрахим, перезапуск, перезапуск. Дала дукха даха дойла шу. Марша вогӀа, Абади. Сюда. Марша вогӀа, Абади, марша вогӀа. Марша вогӀа. Шуьга доккха маршалла сайгара. Со дӀаара ваьлларг цхьа тема ца кхийтира со. ХӀун къийсам бу вай беш берг, со цхьа жимма курс дела отвеш дукха даха. Абади, цхьа къийсам бац, цхьа жимма ца кхийтира, да. Собар де, цхьа хӀумаш. Вай гӀалгӀай, нохчий цхьана дех хьадевлла ду вай. Цхьана дех, цхьана ненах, цхьана хенах. Оцу генна оцу хьагойтуш ду, ша дика дӀалуш йолу анализ. 1000 лет назад, 500 лет назад, 2000 лет назад, общий дайш болуш, иштта хьадогӀуш. Цхьа къам бу тахана, иштта декъаделлар ду, вуьшта цхьа мотт бу, цхьа гӀиллакх ду, иштта цхьана кепара хаза хьадаьхкина ду. ТӀаккха милла хьан чу веача, хьо гӀалгӀай ву, иза важа аьлла дӀакъасто ца веза аьлла бах ас. И бара, и ала гӀерташ вара со, хьо цига гӀой, сехьа гӀой аьлла, вай цхьаъ хила дезаш ду. ТӀевеаний, и вай таг ву-кх иза тӀевеаниг, хийра таг вац иза. Яхар нийса да, цунах шеко яц, вай цхьаъ дурги, вай да-нана цхьаъ дурги. Вай разделять деш, вай дац. Нас кто-то разделяет, кто-то соединяет, кто-то отсоединяет, кто-то присоединяет. Вай ваш тхо ду Вай соединить, вай объединиться де дези, вай малыш, вай мичара хьадеана, вайн вошта хаций, вайн вошта хезча, тоже диций иза. Кхин наха корта бетта безаш ду вай, шайн да хьакхийца вала, архьа а вала, вала. А дера ходу, гӀалгӀачо ходу, нохчичо ходу. Ши вош ма ву ходу, ши хьавен моттиг ходу, ши оагӀу мичаб ма ходу, саг волчоам ходу, саг волчоам, ши фуннагӀ дечи хача тык тиха дӀавахча меан ви, ян рабочий хача яр ян. Хьо бакъ ву вош, вай ца Ӏаш ду, вай надо объединимся, не надо, как хотим, так и будем жить. Кого волнует, в конце концов? Хьан деш ю олу, вайн объединиться даличи, тан, вайн объединиться даличи, вай дойтур дош дац. Вай лиъчи, цундела вай тан, и цхьа, и хӀума ловиться ца деш, вай и тема яц, цхьа аккуратно Ӏадди, цхьа нахана луъург ца деш. Цхьаъ дуй да, ци бохуш, и цхьа хӀумаш, хӀунда аьлча вай тан. Абаде. Зайти обратно. Абаде, за свой век 18 шо долчу нах са дац. Я многих людей не знал хӀокху дуьнен тӀехь. Разные диалекташ беш бац, уьш ца бовзар со. ТӀаккха 11 шо ду сан Челябинскехь хилла ду хьуна, цуьнца Ибрем йон, ГӀалгӀайчуьра ву и. Цкъа а иштта ГӀалгӀайчуьра кӀант гина вацара сайн жизнехь, цкъа а цхьа адам гина дацара со. И раз аьлла, кто-то прибегает, вайнех кӀант ву хьийзош дӀа са, до, эц до, хӀунан казарми чохь олу. ТӀаккха тхо первый ши кӀири бай дац, тхо цигахь долу. Дуьйцу дӀа а дахана цигахь, тхай хьекъал царний разборкаш еш бу, а вай дембелла, вай Нохчийчуьра кӀентий бар дац, суна иштта тӀехьа буй ца хаар, гуш бацара. А и сержантский школа яра, сержанташ бай боцуш чохь дац, уьш дуккха а хуьлу. ТӀаккха уьш аьлла, тхо цхьа молодой гуш ду тӀе хьаьжна, кегий 11 шераш долуш. Арабевли, арабевлчу нах суна тӀехьа нохчий буй ца хаар дӀахӀиттина, дембеляш уже шайн отсрочить дина, цӀа баха, шайн прическаш, хӀумаш яххалуьйтуш Ӏаш. Юха тӀаккха цхьана хенахь Делан дуьхьа баа ма догӀу, эца нохчий кӀенташ, эца туалет чу бохуш уьш дац, цхьа уьстагӀий гиний хьуна борз юкъа юкъуш, дурр, дӀадовчу, схьадовчу. Вай гӀабар-гӀибар, гӀабар-гӀибар, а, и, у бохуш дац. А, хаза нехан сайн бишка тоьхна, юха тӀаккха чӀогӀа угроза яра эца кӀенташна. Юха цхьа Делан къинхетам чу ца боьхкий уьш, ну, массерий хуьттаренна коьрташ дӀабехи, дембеляш цӀа баха шайн кечбе болу дац. Вай цкъа а къаьстина дац ас боху хьоьга, цкъа а гина вацара, ну, вайнех вац, всё. Представь, дойа иштта да-нанас чудиллина дара суна. Мы один аьлла. Ну, суна гена бацара, къаста а ца дира, сан 11 шо дара хьуна дац, моццал хьекъал хуьлу хаьа хьуна. Но тхо дӀахӀиттинера, лахь лийр ду, дисахь дисур ду, чудохкахь чудухкур ду аьлла. Цуьнан ойла а ца еш, вайнех кӀентан куьйгаш муха Ӏиттойр ду, сержант, мержант, любой хиннарг хилча аьлла. Так что политикаш цхьа хӀума дуьйцу, царна тӀаьхьахӀуьттучо цхьа кӀеззиг косяк юй, и церан гӀуллакх ду хьуна, а къам дуй общем, ша дерриге вай Дела, Дала мукъ лахь цхьаъ ду хьуна, хилла ду хьуна, хир долуш ду хьуна. Тахана а боху суна юххехь сан вежарий дуй, и гӀалгӀай дуй, со вон царна, иштта уьш вон суна. Так что цхьаболчара париться дахьа, ас-м ца до абсолютно насчёт этого париться. Вай проблема ю. Да, да, ветеран. Яла ас хьама ду доцци. Вар ви, вар, ши вар ви, хугу хьуна, воццун дахьан дац. ГӀалгӀа вари иза нохчи вари. Вар ви, Дела вознур хугу мо до мо ши къамах. Къам да, вайнех къам да, нохчи гӀалгӀай вай цхьа къам да, долуш цхьа а дийнат, вай къаьстта дац, я Ӏадву къаьстта дац, Сибре Ӏадву гучу хан цхьана дигат, доа деш цхьана доа дет, латар латав, лер вандар ванну, а хача елаш, хача елаш, хьанди лелаш ю о метти, вайнех мотт буч, вайнех дат хо яхаш, ашхаду биллахӀи бац, вайнех ма бац. Я вайнех цӀий ма дац, я хали шо, вайнех саг хьаийца, допустим, цунна сий доадеш дола саг вий, вайнех сий доадеш дола саг вац хьуна. Вайнех сий тӀекховда мег вац. Вайнех, на, тайпан, тайпан, довнаш ханат, нах да, саг дахьай вуш хану, дахьай винчул тӀаьхьа дов товш ханат, боккхача юкъе бахий, дутийзе дутуш хан, ца дутий, мерче тӀе дийхий, саг хьавали, Ӏавоттеш хану, шай безам бар дийлаш хана. Вай ламан цани, вай закон долуш, вай порядок долуш, хьадаьхка нах де, я метти, вай хьакхит лелаш йо хьамаш йий, гӀалгӀа хала, нохчи хала, суна разница яц. Иш йовсар йий, постоянно йолуш хани Николай хан, дел ца Николай валях хани, хьун боху бадар дизи. Цар кхестеш дер, кхы саго кхестеш хьан дац, Дала мукъа вайни кхы цхьа барт хуббы, вай надо объединимся, надо разъединимся, надо улетим, надо прилетим. Вай юрас, хӀинца цхьана вар, хӀинца Вайн сингаттам бинера аса, цунна тӀехь ойла йора. Ас гӀалгӀай, нохчий къеста а ца бо. ХӀунда аьлча хӀинца и цхьаьний тахана хиллехь, и гӀалгӀай чохь хир бара и тӀом, и гӀалгӀай бойур бара. Ас къестош ца боху шуна гӀалгӀай. Тахана даже и вай ца хилар гӀоле долуш, уьш тӀедаьлча кӀезго а болу, цара эцу уьш вообще мел буьсур бара ца хаьа, хӀун дара ца хаьа. Хеташ вайца хилийта вай пример гайтеш. И вай первый тӀом дӀабаьлча лелош долу хӀумане хьаьжча, царна вайца хила луур дацара, вай чохь йолу бардак юй лелош долу. Луур дац цхьанне, ваша хилча а луур дац, шен ваша жоьлгал лелош хилча, нормально волу ваша тӀехӀуттур а вац. Тахана вай цхьаьна ду, дац баха, вай маьрша дац, вай Нохчийчохь долу хьал гуш ду вайн, вовшийн муха ду вайн. ХӀокху чу маьрша чу веана волу къеста а ца деш, хӀокху чохь мила ву ца бохуш, хаза маьрша чу веана волу таг, ларам беш, гӀиллакх-гӀуллакх долуш чу веана волу таг, цуьнга хьо мила ву, хӀара ву бохуш, хоьттийла дац вай. Вай ларам беш, шен хаза гӀиллакх-гӀуллакх гойтуш волу таг, иштта вуй, вуьшта вуй бо. Нам эти вопросы не стоит задавать. Иштта вопрос цхьацца меттигашкахь луш ца хуьлу вопрос ду. Как-то кого-то задевать, цундела хӀара тема вай хир яцарг вай, мы раз олий. Цхьаболу нах гӀалгӀай бохуш бу, уьш нохчий бохуш бу. Цхьаберш шайн кхеташ дуьйцуш бу, цхьаберш ца кхеташ дуьйцуш бу, но цхьаболу нах и тӀехь къахьоьгуш бу барт ца хилийта. Нохчий юкъехь барт ца хилийта динарг муха ду? Цхьана къоман юкъехь барт ца хилуьйтуш болу вай, шина къоман юкъехь барт ца хилийта мел атта хир ду? Цхьаъ дуй, даций вай тахана, не будем это говорить. Вай вежарий бу ала мегаш ма ду вай, вежарий бу-кх уьш. И аьлчахьана вай къийса хӀун хуьлу? Цхьа къам дуй, цхьаъ даций, хӀара цу тӀехь вай цхьа кхетам хуьлуш ца хилча, вай кхуьнан маьрша довлий? Аккха хьахор ду вай, къам ду, дац, цхьаьна Ӏийр ду, дац, церан бакъо ю, вай бакъо ю, къастор вай. Вай нормально дац, вайна луур ду, уьш нормально хуьлий, вайна луур ду. Луур дац вай до, чекхдаккха. До вай машина. И ду-кх ас бохуш дерг, ветеран. И ду-кх ас бохуш дерг. Вайна дац нах, гӀазкхий объединять дан дезаш дац, гӀазкхий разъединять дан дезаш дац. Я цхьана саго дац. Вай воккхаво ду, вай хӀун дан деза? Вайна ши къоман гӀовш кхеталиъчи, хӀара ши къам дуй вай хӀинца? Ас шиъ олу ас, хӀунда аьлча ца хуц вайна цхьаъ, хӀунда аьлча цхьаболчу товр дац, я не хочу. Ас и аларх нийса кхеталаш. Вайн лиъчи вай гӀовш кхетуьйтур долуш ма дац. Ши халкъ ара а даьлла, гӀовш кхетуьйтур, арадовлуьйтур долуш ма дац ву аьлла. Вай Нохчийчохь арадовлуьйтур долуш ду вай гӀовш кхетала ара схьалара аьлла. Я Нохчийчохь Ӏеддехь болчарна луур ду, я гӀалгӀай Ӏеддехь болчарна луур ду гӀовш деш, хӀунда аьлча даржехь уже как-то сместиться надо будет им. И даржехь болчарна луур ма дац, кхин хӀума ца хилчи, объединить дан халкъана лиъчи бац. ХӀара цхьацца зуламаш вай дийца ца деза. ХӀунда аьлча цу кхетам хуьлу вай, хӀунда аьлча цхьа волчун цхьа дош ца тов, кхиниг ца тов. Эти вещи цхьа угловатые, уьш как-то надо обходить. Уьш юкъа ца гой, уьш хьахий вай, эттехь гӀара къийса дуьйладели вай. Лучше и цхьа долумаш юкъа ца кхуш, обходить деш, ца неудачно цхьамма аьллехь, и цхьа развивать ца деш, и тема, ахь и доккха дахь, доккха хуьлу цунах. Ахь ша ма-дарра жима Ӏаддитахь, жима дуьту, и можно ми пройти. Иштта, эцу ма мегар ду-кх, ветеран, кхин дийца а ца дуьйцуш, вай дуккха дийца а дийцина, дуккха къийсамаш кхидӀа дийца, юха цхьа къийсам хир бу. Цундела хӀара вай дийца а дийцина, хьан а дийца, дика хир дара. Поэтому это закруглить дан дуьйцу. Вай проблема, ветеран, бехк ма биллахь, вай проблема тахана леш дийнахь а и яц вай проблема. Вай проблема чутоьттуш долу хӀара боьха, хӀара ислам дин ду бохуш вай чутоьттуш долу, хӀара цхьа Делах тешар ду бохуш чутоьттуш долу хӀара боьхалла ю вай проблема. ХӀокху проблема тахана леш дийнахь а хӀинца оцу хьалха хилла волу оцу вуьйий, берсерси дина долу къамел а оцу проблемано деш ду вайн юккъахь и тайпа хӀума. ХӀара проброс вайна ца хилийта ду я? Хьан деш йолу хӀара проброс ца хилийтар бара сара, проброс йо вайн гӀалгӀай хӀара а олий, и мы как-то на это ведём, сара проброс вайн ца еза шуна. Цундела бара сара хӀара цхьа юкъа кхоссийти, цхьа мума а, и мы сходим, вай некъа тӀе дӀадолийна цӀахь буьйцуш болу некъ барий, дин нума, и цхьа муьлхха кхусса гӀалгӀай кхин ма, либо начинаем ловиться, цхьа вовшийн къийса а къуьйсуш. Закрываем этот вопрос, да, пишем. Да, и вопрос дӀадоккху вай, всё, да, вопрос, да, Ветеран, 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 вопрос дӀадоккху. Ветеран, всё нормально, шен къамел деш ву. И хӀун новкъа ду шуна вообще цо дуьйцург? А, ну да, закрыли вопрос, бох, закрыли, дӀадаьлла и вопрос. А зачем так, зачем так, там, зачем так грубо вот. Да, уже полчаса говорим об этом. Всё, да, да, вопрос, детей, детей. Грубо аьлча, цхьаммо хӀума дац, ветеран, цхьаммо прервать ца вина. ДӀадизийтан дуй хӀума, дӀадаккхийша, кхинарг дуьйцу вай. Нормально. Нормально. Хаза дац ас йилуш, хаза дац. Абсолютно, кхета ца кхеташ. Заново юхчу йоккхуш, перезагрузка делай. Перезагрузка делай, перезагрузка. Хьалаьцча, главное. Тиш,